aus. Achtung, heit bin ich schneller als der Schmiedi, is mir wurscht, ob Verzögerung drin is, werd schon passen. Habe Iris Birger, wahrscheinlich sagt YouTube das net einmal, aber wer weiß. Apropos YouTube, die Leut auf YouTube, die müssen heit einmal ein bissel aufpassen, was da heit qualitätsmäßig, ja? Videoqualitätsmäßig. Ah, Alter, Maul! So, Schmiedi, hau dich ein. Ich weiß nicht, ob mein Anfang, ich weiß nicht, wie lang der Delay is. Mein Gott, das wie diese Scheißbuchse. Ich brauch ein neues Mikrofon! Kruzifix, muss den Bestell-Button smashen, ey, Schmiedi, merci. Bernd Lanz! Ist dei innerer Kratos bereit zum Hockerwerfer? Alter, ich bin so dermaßen ready to hackel to your face, Alter, dass du sagst, gibt's das? Bernd Lanz, merci dir. Habe die Ehre miteinander! Ich, Birger, 20., Montag, nee, ist überhaupt nicht Montag. Es ist halt einfach Micke, aber scheißegal. Habe die Ehre miteinander, wie geht's euch? Mir geht's gut, was wir schon lange nicht mehr da haben, einfach mit dem Haufen eingerist. Habe die Ehre an den DAV, den Bluetooth, den Nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom, lecker. Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om nom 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 nom. Flo, welcome to the squad. Merci dir für deine Mitgliedschaft. Löwensepp, merci dir, habe die Ehre, Birger. As fuck, was? Eine schöne Schlägerei heit. Oh, aber sowas von. Hashtag Gustl. Das wollt ich hören. Bussi aufs Nussi. Merci dir. So, Ruhe. Abscrollen. Habe die Ehre an den Viva la Bavaria, an den Sepp Spieler, an den MJ, an den Philipp, an den Lele, an den Felix, an den Darksky, an den Mai Misaki. Sag's nicht, Birger. An die Steffi B, an den Dampfler, an den Fabi, an die Elena, an den FKK, an den Bornelgrammer, an den Simon, an den Christian, an den Sebastian, nochmal an den Lele, weil er einfach da nochmal steht und nicht zu faul bin zum Überspringen. An den Proxy, an den Herbert, an den Luca, an den Herrn Unterkofler, an den Herrn Bruckner, an die Nicole, jetzt hätt ich fast Niklas gelesen, ich Trottel. An meine Mam! Kannst du den Meme kenn ich heuer? Was? Kennst du den Meme kenn ich heuer? Weiß ich nicht. Birgers Mama. Alter, was ist mit dir, Alter? Bist du behindert? Geht jetzt der Scheißdreck schon wieder los? Fürs neue Mikro sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Na, da gibt's nichts vor lauter Lachen auf den Boden rollen. Ich glaub, du hast dich im Nuller vertan. Basti Hero. Ist dieselbe Scheiße wie am Montag. Bloß auf einmal. Da steht's drin. Da. Kreditkarten von der Mam gefunden. Sag's, wie's ist. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, Alter. Ein Hunderter ist einfach zu viel. Es ist einfach, keine Ahnung, ist total übertrieben. Maßlos, maßlos. Kein Gefühl außer Hunger und Durst. Und bei dem bin ich mir nicht sicher. Basti, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Seriously, danke dir. Bussi aufs Nussi, Alter. Ich smash heit oder morgen mal einen Bestell-Button. Ich brauch das Schuhteil, ohne den Scheiß da herfahren, der den ganzen Tag das Rost noch verlangt, fangt vor lauter Plärrerei, speibst du da, mir ohne einen fangt das Rost noch. Was soll ich machen, Alter? Basti, merci dir. Wolfi, Grüße aus dem LKW. Stehe ausnahmsweise mal wieder in Nürnberg. Das wechselt irgendwie ab so. Mal in Minga, mal in Nürnberg, hab ich so das Gefühl. Habe die Ehre, merci dir. Sonntag, merci. Guten Abend aus Franken, hast du jetzt endlich den Soundtrack angehört? Nein, hab ich noch nicht. Schande über mein Haupt. Geilen Gruß, THV. Was? Wer war jetzt das? Ich kenn mich schon wieder nimmer aus. Da ist schon wieder so viel, dass ich nimmer mitkomm. Schnauze jetzt! Manu, merci für den Drilling. Derry, as always. Oh, was? Ofen, oh, Gin Tonic. Mann mit Ahnung. Meine Süße und Katzen. Birger ist gleich passt. Ja, weißt, passt schon oder passt. Ist das größtmögliche Ausmaß an Lob, das man bei uns in Bayern kriegen kann. Verstehen Sie? Was, der Hunderter ist für den Junge. Ey, Junge. Leon, merci dir, Derry, heit will ich ein 360 No-Scope. Mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom nom, lecker, Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om nom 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 nom. So, heit ist, ich bin unschlüssig, ob heit der Nüsschen-Nom-Squad oder der Hackel-Squad ist. Ich bin mir noch nicht sicher. Better, welcome to the squad. Merci für deine Mitgliedschaft. Herr Grotzer, eine kurze Schweigeminute für alle gestorbenen PCs. Oh, Herr Grotzer, ich hab deinen Prozessor gesehen. Ja, ich wünsch dir wirklich viel Erfolg beim, ich hab ein bissel mitgelesen, was du vorhast mit dem Oberputzen, mit irgendeinem Mittel und Zeig und Klump. Ich bete zum lieben Gott, dass da noch irgendeine Vergoldung oben ist, aber gut ausschauen tut er nicht, sag ich dir, wie's ist. Und dann kann ich mir nur ungefähr grob vorstellen, wie's Mainboard beieinander ist. Das wird wahrscheinlich nicht besser gegangen. Ist wahrscheinlich. Ja, ich mag dich da jetzt nicht entmutigen, aber gut ausschauen tut er nicht, aber ist klar, ich weiß selber. Merci dir. Leute, Dankeschön. Chillt eini, ihr Schein. Was halt unfassbar wichtig ist, ich habe meine kleine Einstellung im YouTube-Stream geändert. Und zwar nimmer niedrige Latenz, sondern normale Latenz. YouTube schreibt da das. Jetzt auf jetzt! Gott, wenigstens Sepp an, Sepp! Dass das Bier nicht ausgeht. Da stell ich mir einen Kasten ins Zimmer ein, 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 ein. Sepp, jetzt hört's auf mit dene Beträge. Kruzifix Mari, Hollerstauern, 17 Mal in die Fotzen geschissen. Nein, in die Fotzen kackelt heit. Sepp, merci dir. Von ganzem Herzen. Ich weiß net, warum am Mittwoch eskaliert's normal net. Jetzt hammer 3 Minuten da und es eskaliert komplett. Ich weiß net, was da los is. Ich weiß einfach net, was da los is. Halt! Der Herr Birgerson wollt nur auf en Spendenaufruf. Nein! Der is schon gelaufen, Alter! Ja, das war's schon wieder auf ein schönes Slim. Slim. Hoppala, Alter. Da is mer Kopperl ausgedroschen. Scheiße, ich hab was trinken vergessen. Mein Maike, du hast mich sogar noch dran erinnert. Schande über mein Haupt. Egal, dann müssen wir spielen ohne was zum Trinken. Ja? Muss auch mit drin sein. Leute, was sagst du dazu, dass Microsoft Activision gekauft hat? Ja, das ist eine gute Frage. Für mal gepflegte, wie viel? 72 Milliarden Dollar? Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox. Nom, nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss. Om, nom, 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 nom. Das war die Gegnerin, die leider net angezeigt worden ist, und ich weiß, die versucht's zum Retriggern. Schauen wir mal, ob's Retriggern wenigstens funktioniert. Die Oberpfälzer Schwimmer im Geld sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Was, die Oberpfälzer schwimmen im Geld? Oh, du machst die. Warum wird die Gegnerin net angezeigt? Aus der Nüsschenbox, nom, nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, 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 nom. Ich weiß net, Gegnerin, welcome to the squad. Nimmst du en Nicknack? Ah, ist nur für die Special-Mitglieder. Halt. Na, jetzt halt's auf! Kruzifix, jetzt Anzahlung fürs Traumtelefon. Ja, da kriegen wir leider nur 5% Traumtelefon davon. Gruß, like me. Scheiß da eine Scheißkasten. Freier, jetzt Leute, ohne Scheiß, hört's bitte jetzt auf mit irgendwelchen dreistelligen und sonstigen exorbitanten Beträgen. Freier, vielen herzlichen Dank. Ich weiß nicht, was ich sagen soll, aber please. Please, please, reißt euch zusammen. Jetzt erfolgt nämlich gleich wieder eine riesengroße Donation-Welle, so wie es halt jedes Mal ist. Hört's halt auf. Lasst halt, wir müssen halt Meter machen. Nein, wir müssen einen Meter machen! Freier, Bussi aufs Nüssi. Dankeschön. Andi, Hackel to your Nüssi. Hackel to your Nüssi. Ich nehme mir ein Nüsschen. Wieso zahlt's jetzt wieder keine Mitglieder? Nom, nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Leute, ich weiß nicht, das ist immer kaputt. Was ist denn jetzt? Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, om, nom, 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 nom. Das ist ein Fall für den Vorstand. Warte mal, wo ist denn das Telefon? Fuck, ich hab kein Telefon da, ich hab kein Telefon! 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 Ich hab den Vorstand hab ich schon lange nicht mehr angerufen. Ich hab kein Telefon. Telefon ist gone. Normalerweise steckt's da, ist einfach nicht da. Weiß ich nicht. Hat die Frau wieder umeinander telefoniert? Hat der Vorstand wieder umeinander telefoniert? Wahrscheinlich hat der Vorstand am Vorstand angerufen, dass mit dem Vorstand was nicht stimmt. Leute, jetzt chillt eure Knirscheiben, was ist los mit euch? Es ist immer, it's on. Ich hab noch keinen einzigen vernünftigen Satz heut gesagt. Noch nicht einen. Doch, kurz hab ich angerissen und angefangen mit Habe die Ehre in den Chat einsagen. Nobody gives a fuck. Crazy Potato, merci für den Bye. Es ist so unfassbar. Leute, Dankeschön, ist gut jetzt. Bitte, bitte, Hofinator, merci. Daniel, welcome to the squad. Sepp, Leitner Sepp, welcome to the squad. Herr Danner, merci. Crazy Potato, merci. Chrissy, merci. Nimm's ein bisschen, schöner Gruß aus der unteren, oh, aus der unteren Stadt. Ja, unter der Stadt Squad. Dankeschön. Klingler, bald kommt der Lohn, schöne Grüße aus Tiroler. Weiß ich nicht, wenn der Lohn noch nicht da war und du schmeißt irgendeinem Trottel im Internet 25 Euro hin. Oh, weiß ich nicht, was ist denn dann der Lohn? Was ist denn da drin in der Lohntüte? Ein Goldbarren! Ich weiß nicht! Hautfarbe, bin beruflich in einem Hotel in Innsbruck und du rettest mir den Abend, Gesicht mit umarmenden Händen. Ich mach mal jetzt. Noch hab ich noch gar nichts gerettet. Ich weiß, ich tu ja gar nicht. Heut wird weniger. Was, was, was? Jetzt auf einen Spritzer auf. Prost, schöne Grüße aus Österreich. Hacke to your face! Herr Rössler, Bussi aufs Nussi. Grüß nach Österreich, beziehungsweise nach, wo bist? Innsbruck. Ah, ja, fuck, merci, Gruß, THV, aber nicht alles auf einmal ausgeben. Tu ich nicht, tu ich nicht! Doch, fürs Mikrofon. Peter, danke für 3 Jahre geile Unterhaltung. Leider kann jetzt halt erst Mitglied werden, weil, Leute, ihr müsst euch nicht, wo haben wir eigentlich hinkommen, wenn sich Leute verdammt nochmal dafür entschuldigen, dass sie erst jetzt Mitglied werden können? Wo haben wir eigentlich hinkommen, da wenn ich drüber nachdenke, dass wir vor 3, 4, 5 Jahren 30, 30, es war damals eine unfassbar riesige Zahl. Ja, es war zweistellige Zuschauerzahl. Da bin ich da gesessen, hätt fast en Schlaganfall gekriegt. So, Alter, what the fuck is happening? Und jetzt entschuldigen sich Leit, weil sie jetzt erst Mitglied werden oder net donaten kennen oder sonst irgendwas. Stop it! Stop, this shit is insane! This is madness! Ich komm nimmer mit, weil jetzt kommt der Nächste! Es ist unfassbar! Scara Bleu. Scara was? Skarabäus vielleicht? Sacre bleu! Mon Dieu! Ihr seid alle net ganz sauber. Weiß ich net, was is heit? Damit der Bubblegönner kannst für en gut. Was für Satzbau? Dei Mamm Satzbau! Cordon bleu! Sacre bleu! Lass mich! Oder was is los? Flo, merci, Leon, merci, Peter, merci, Greiner, merci, Sacre bleu, Alter. Scara bleu. Ihr besoffenen Teufel, unfassbar. Waffeltragi, merci. Leit, danke schön. Was? Scara bleu. Der Franzose von Welt weiß sich auszudrücken. Scara bleu, oh mon Dieu. So, Leit, jetzt chillt eich die Kniersch. Hasti, merci für den Euro. Schöne Grüße zurück. Crazy Potato auf am besten Streamer am Birgerl. Ich bin mit Sicherheit, ich bin viel, aber mit Sicherheit net der beste Streamer irgendwie, irgendwo. Alter, ich fang mal jetzt an zum Spähen. Ich hab nix zum Trinken! Ja, vielleicht is im Red Bull vom Montag noch was drin. Ja, schmeckt genauso lack, wie ihr es euch vorstellt. Spielen wir jetzt, oder was? Meta machen! Jetzt hier die zauberhafte Musik, ich hör's schon. YouTube Squad. Die, die auf YouTube zuschauen. Ich bin ein Rasen. Nein! Bist net! Endlich is die Endlich is 8 eh, den Stream hob i heit bitter nötig. Bierkrüge auf dei Birger, scheener Abend eich alle. Was, wo hammer'n eigentlich? Was? Ich komm nimmer mit. Herr Grazer, merci. Ich nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox. Nom, nom, lecker Nuss, Erdnuss, Kokosnuss. Nom, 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 nom. Leit, danke schön, please. Jetzt lass mal, na, na. Ich weiß net, warum's wieder net angezeigt wird, nur kurz. Scara bleu, SACRA bleu, C fix. Was? Scara bleu, SA, Cra bleu, C fix. Scara bleu, Sacra. Leit, was is mit euch? Ich check's net. Was is denn heit kaputt, Alter? Es is ununterbar. Es kommen noch fünf. Tschüss Birger, bin a wieder moi am Start. Habe die Ehre. Wie es geht, schöne Grüße aus Oberösterreich. Leit, danke schön. Können wir uns jetzt, bis zum Aaron geht's jetzt noch und dann is a Ruhe, Alter. Dann mach ich en Donation Sound aus und dann spielen wir, wir müssen heit Meta machen. Heit wird weniger geschmatzt, viel mehr gekachelt. Hammer's jetzt dann bald? Mister MJ, Pussy Nussi, Dankeschön, Fusty, merci, Basti, merci, MJ, merci, Dani, merci, Greiner, Duppi, merci, Christian Rössler, nochmal merci. Ich bin ein Rasensprenger. Ja, ich bin a ein Rasensprenger. Zwick dir jetzt endlich eins auf und beruhig dich. Ich hab keins da! Bloß ein lahes Kriechel hab ich noch. Is da noch ein Nagel drin? Ich weiß net. Schaut net so aus. Hammer's jetzt? Aaron, du bist der Letzte. Na, der Leon is der Letzte, weil sonst is er wieder grantig und. Ja. Nein, please, jetzt. Es is unfassbar. Es is Mein Bier is alle, C fix. Ja! Hättst en Kasten kauft von dem Geld! Leon! So, jetzt is Donation Sound aus. Leit, Dankeschön, von ganzem Herzen. Jetzt is Maul, Maul, Schnauze jetzt. Dann müssen wir halt e Überstunde einhauen. Was weiß ich. Wir spielen jetzt. Können wir uns da drauf einigen? Heit wird weniger geschmatzt, heit wird mehr gekackelt. Ja? Streng mich an. Ich weiß, ich muss mich da ein bissel konzentrieren. Ja, Controllersteuerung und so Mist. Wieso geht jetzt der Controller schon wieder net? Grad hab ich ihn ausprobiert! Du Kloppspaten, du! Achtung! USB-Controller einrichten. Eigenschaften. Da drin geht er. Okay, okay. Dann klicken wir da rein. Geht schon. Easy. Pro-Gamer, Alter. So. Kopfhörer richtig rum auf? Jawohl. Berechtigte Frage, Herr Sonntag, Ruhetag. Fortfahren. Ich schwitz jetzt schon. Im Einstellungsmenü können Sie die Schwierigkeit jederzeit ändern. Brauch ich net, ich bin Pro-Gamer! Dei Mames Schwierigkeit! So, ich weiß noch, dass mir letztes Mal, genau, auf dieser Oberfläche da, oder was heißt, auf diesem kleinen Plateau, oh, Kiste. Na, Kiste haben wir schon gelootet. So, jetzt muss ich erst mal wieder reikommen. Was ist da los? Da haut mer zu, das find ich gut. Oh, da ist Leben, das find ich auch gut. Aber ihr seht's wieder mein Leben nicht, gell? Was soll man da eigentlich dagegen tun? Ich weiß nicht. Ich weiß ja nicht. Ihr seht's aber mein Leben nicht. Das ist nicht so gut, glaub ich. Wart einmal, jetzt stellen wir mich mal da so her. Ist das akzeptabel? Wart einmal, tu mit rausgehen. Warum ist jetzt mein Leben da weg? Jetzt ist wieder da. So, ist es besser? Machen wir, wart. Machen wir so. So. Wieso tut denn der da allweil, wenn ich außertapp, dann geht er allweil weg? Das ist aber nicht nett. Kratos. Ist es besser? Machen wir, wir können es auch wieder so machen. Warte mal. Und so. Oh, das ist gut. Das ist, glaub ich, besser für uns alle. So, passt. Los geht's. Seht's wenigstens alles. Gott sei Dank gibt's kein Minimap rechts oben im Eck. So, da hat sich eine Himmelsbrücke erschlossen und da oben fliegen schon wieder irgendwelche Kackviecher umeinander. Ich hab's genau gehört. Was da? Die blaue Tempeltür. Die blaue Tempeltür. Ja, das Licht erschafft offenbar mehr als nur Brücken. Vielleicht bringt uns das hier nach oben. Ja, Atreus ist schon unfassbar schlau, oder? Ja? Ich bin jetzt kurz, na, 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 Bettbirger! So. Auf Twitch ist das Bild viel schöner. Weiß ich nicht. Da muss der YouTube-Squad drauf aufpassen, ob's Bildl halt besser ist. Ich hab nämlich die Latenz höher gestellt. Dann sagt YouTube mir, das Bildl soll besser sein. Komischerweise bin ich aber jetzt falsch rum. Vielleicht bin ich aber jetzt auch grad erst richtig rum. Stell dir vor, wir haben zwei australische Zuschauer. Die freuen sich jetzt. Ha? Freuen sich. Denken sie, hey, so schaut er also richtig aus. Ist sehr komisch so. Ja, das ist wirklich seltsam. Ich werde mich nie dran gewöhnen, auf festem Licht zu laufen. Festes Licht laufen. Sollte man vielleicht da mal wieder ein bisschen auf Sperr aufpassen. Die Tür. Da ist kein Schlitz. Was? Wir haben ein Problem. Da ist kein Schlitz. Wir haben ein Problem. That's what she said. Die Reise, das Licht von Alfheim. Einen anderen Weg in den Tempel finden. Okay. Jetzt mal den irgendwo sozusagen. Wie schaut's denn überhaupt mit Flüssigkeit des Spiels aus? Also bei mir läuft, was ist da oben? Da oben ist irgendwas. Da schmeiß ich Hackeltuch rein! Da oben ist ein Vogel! Ja? Da ist Zeug. Kann man das vielleicht kaputt machen? Schaut aus wie eine riesengroße Hängematte, ich weiß es nicht. Jetzt warte mal, schauen wir mal, was er da kann. Schauen wir mal, was er da kann. Streichen wird nicht helfen. Diese Türen öffnen sich nicht. Hallo? Verstehe ich nicht. Wozu dann die Tür? Hallo? Komm, wir suchen einen anderen Eingang. Das ist wirklich seltsam, gell? Ich, wenn man es auch so im Augenwinkel anschaut, das ist einfach komisch irgendwie. Ich weiß nicht, wo soll ich mich hin tun? Sagt es mir halt dann. Sagt es mir halt dann, wo soll ich mich hin tun? Soll ich mich da her platzieren? Sagt's mir, Lim. Ich weiß es auch nicht. Oder vielleicht ist die andere Seite einfach nicht so wichtig. Der mir mich da her. Ha? Ist das ein Deal? Ich glaub, das ist besser. Ha? Hoppala, wieder eine, wieder eine. So. Weil ganz ehrlich, was steht denn auf der rechten Seite? Das sind die Pfeile vom Atreus, die interessieren ja sowieso keine Sau, der hat eh immer drei. So, was müssen wir jetzt tun? Da wird irgendwo so gezeigt. Ich hab's genau gesehen. Da müssen wir runter. So. Schon wieder der Zwerg. Schon wieder der Zwerg. Ist der Gute, ist der Blaue oder der Besoffene? Wir haben was gefunden. Oh, wirklich? Ich liebe gute Funde. Er liebt gute Funde. Jetzt pass auf, was ist Y, was ist B? B ist wahrscheinlich aufhören, aber was ist Y? Oh, ihr habt einen Vergessenen getötet? Ja. War's schwierig? Ja. Ist das alles, was ich bekomme? Ja. Ja. Er ist ein Mann von wenigen Worten. Neue Rezepturen, Alter. Ich fühle mich heute sehr kreativ. Ja, das hab ich schon gespannt. Das ist ja Armrüstung, Hüftrüstung, Axtknauf, Axtknauf. Kann man da was manken? Sag mal her da. Oh, das schaut gut aus. Schön. Abwehr, Vitalität plus 6. Alter, da geht's ganz anders. Schau hin. Da haben wir Glück und Runen. Das ist mir eigentlich wurscht. Ja, hau den rein, Alter. Easy. Selten. Axtknauf. Ausrüsten. So, ich weiß zwar schon wieder nimmer, was der Axtknauf genau tut, aber ist nicht so schlimm. Schauen wir mal. Gehen wir mal da her. Armrüstung, Axtknauf. So, was haben wir jetzt da gefunden? Weltenschlange, Schuppenfragment. Brauchen wir 45 Stück. Haben wir nicht. Was haben wir da? Da kriegen wir Abklingzeit und Stärke, verlieren aber Abwehr und Vitalität. Brauchen wir alles nicht. Tu den Scheiß weg. Armrüstung, kann man da was rein? Was? Geheimarmschienen. Weicher Sval. Da haben wir letztes Mal, glaub ich, schon alles angeschaut. Das glaub ich, das ist alles nix. Du, das glaub ich, das is alles nix. Brustrüstung haben wir aa stark gekriegt. Abwehr plus 28! Ah! Hab ich jetzt das vergessene Herz für den annern Scheiß ausgehaut wahrscheinlich, oder? Hacksilber! Armrüstung. Da brauchen wir aa vergessene Trümmer, da haben wir 5 von 8. Schau mal, Alter, was gibt denn das bitte Abwehr? Da bin ich unzerstörbar, Alter. Was haben wir da? Plus 22 Abwehr. Ja, Alter. Da brauchen wir unbedingt vergessene Trümmer und so, was haben wir da gebraucht? Vergessenes Herz und vergessene Trümmer. Jederzeit willkommen. Ja, ja, dei Mama is aa jederzeit willkommen. Los geht's, da is Heilung. Hier lang. Easy, ihr seht zum ersten Mal mein Leben da hinten. Nice. Da müssen wir also rein. Hey, wie konnte Sindri uns überholen? Er und der Blaue sind offenbar schnell unterwegs. Ha. Wir sind drin. Was is mit ihm? Ah, da gibt's wieder Schlägerei da unten. Ich riech's bis da her. Müssen wir den Burm runterlassen. Oh. Oh, da. Schlägerei incoming. Ich weiß genau, wie's is. Gegner voraus! Ich schlag die Flügel aus! Ah, sag einmal! Das wär halt geil, wenn's so eine Art. Ich bin bereit! Au! Du Grippe, du! Hacke to your face! Ich dachte, sie haben uns. Ah, da muss ich erst wieder ein bissel reinkommen, hab ich schon gesehen. Die sind ganz schön nervig, die Typen. Leck mich am Arsch. Ich mag gar nicht wissen, was da noch für nervige. Zum Anzeigen des Tagebuchs. Ich brauch kein Tagebuch! Der Mann. Was ist denn das wieder für ein Scheiß da? Hacke to your face. Hinter dir! Da, Vorsicht! Was ist jetzt wieder direkt hinter mir? Vater, das ist deine Chance! Dunkelheit! Alter, was war? Was in Gottes Namen war? Was war denn das jetzt? Haben wir einen totalen Schlaganfall gekriegt? Ich bin schon wieder gleich hin. Das ist mein Scheißproblem. Au. Ah, die zerreißt, das ist gar nicht gut. Ja, Leute, wo? Jawohl! Abgestochen wie eine Fackel! Alter, ja, ganz schön knappe Geschichte. Ich hätt so gern Leben. Wieso droppen mir die kein Leben? Also ein Leben hätt's mir schon droppen können. Oder eins mehr, sagen wir's so, Alter. Da war übrigens grad ein 360 Grad No-Scope. Falls jemand nicht gesehen hat. Wow, das ist mal beeindruckend. Hey. Zero Depth. Noch. Was haben wir da? Kiste. Muss man freiprügeln. Hab ich schon gesehen. Ein geschultes Pro-Gamer-Auge hat das schon gesehen. Da werden wir da umspringen müssen, hab ich das Gefühl. Jetzt da hinten. Kann doch nicht jetzt irgendwo schnell so ein kleines Lebenskugel liegen. Liegen. Lebenskugel, Lehm, liegen, was auch immer. Warum ist denn da jemand? Da ist einfach jemand abgestochen. Ja, Atreus, ich hab dich schon gesehen. Springen wir um und dann gibt's da hinten wieder Schlägerei. Ich weiß genau, was ist, dann sterben wir direkt. Leben! Ja, Leben! Wow, hat 10 Meter Leben, aber ich bin Pro-Gamer, ich brauch net mehr. Ah, da haben wir was gefunden, ne? Schmeißt du Pro-Gamer-mäßig dei Hacke durch und dann is aber da hinten noch ein Dritz gewesen, glaub ich, hab ich gesehen, hä? War das die Kisten? War die Kisten da hinten? Die nehmen wir schnell mit, auch wenn wir gesagt haben, wir looten net alles, aber die nehmen wir mit. Da is mit Sicherheit feinstes Zeug drin. Was? LB und B für Talisman. LB und B. Basis-Offensivrüstung begünstigt Runenkraft. Gewöhnlich Hüftrüstung. Am Arsch die Waldfee! Umspringen sollst du, Zigeiner. Hab grad was ausprobiert. Funktioniert net. Ich weiß net, was ich mit LB plus B für Talisman, Bernie, ich weiß net, was du damit sagen möchtest. Check's net. Check ich net. Ich hör en Vogel! Vogel! Vogel wo? Vogel! Alter, da schaut's so nach Boss aus. Wenn ich jetzt da mit einem Zentimeter Leben zum Boss einstepp, dann werden sich die auch denken, leck mich am Arsch, Alter. Bissel kraxeln. Vogel! Oh na, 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 die sollen abhauen. Hau ab! Ah, das Licht. Sie haben es mit dem Zeug bedeckt. Aber wozu denn? Da, noch ein Lichtalp. Was macht er? Wo müssen wir hin? Oh nein! Obi. Hab schon gesehen. Was macht er? Wieso töten Sie ihn? Nein, nicht töten! Er hat nichts getan. Urteile nicht vorschnell. Du siehst das Ende eines Krieges, Junge. Du kennst den Hintergrund für diese Tat nicht. Er hat sich nicht mal verteidigt. Das war seine Wahl. Wir treffen unsere. Was? LB und B zum Heilen? Verstehe nicht. Das wird jetzt schwierig. Dann mal los. Gut, weiter so. Noch nicht bereit, leider. Vorsicht, hinter dir! Warum ist jetzt so schwarz? Alles klar. Vater, steh auf! Depth Counter! Der Depth Counter! Ist jetzt bei 6. Press F für den Depth Counter. 6 Depth, Alter. Uzi! Luck mal, Bambi, ein Vogel. Vogel! Peter, merci, Seppal, merci, Leon, merci. Seit wann gibt's den Depth Counter? Seit heit. Da, hat keiner gesehen. Weiter geht's. Bestimmte Talismane haben Specials. Das werden wir jetzt gleich mal anschauen. Steht das da in dem. Jetzt warte mal. Was ist der Tal? Ich check halt, ich brauch halt ein bissel, bis ich wieder kapier, was ist der Talisman, was ist der Ding, was ist das, was ist das. So, ausgerüstet. Leichter Griff des Schutzes. Was tut der? Wachsende Schutzbarriere. Steht nix dabei. Wo steht denn das, was das für Fähigkeiten sind? LB, L, Angriff des weißen Bären. Ja, das ist, was ist das gleich wieder, wenn man rechts oben schaut? Ach, das ist der Charge. Okay. Dann das da. LB, RT. Ich hab so einen Talisman halt net. Wie kommst denn da drauf? Njörds Sturm vielleicht. Halten Sie RB gedrückt, um die Anzahl an Drehungen zu erhöhen. Ah. Rüstung rüber, ganz unten. Gucke. Das da. Das da. Versteh ich nicht. Wir haben ihn nicht ausgerüstet, deswegen geht's nicht. LB plus B drücken gewährt einen Gesundheitsschub. Da verlieren wir Glück, aber das ist mir wurscht. Vitalität, okay, das kann man brauchen. Und Abwehr 6, ja gut, irgendwo muss man einen Kompromiss eingehen. Okay. Ich verstehe. is die geilste Attacke von alle. Ich bin jetzt bereit. Später blocken, Birger. Später blocken, Birger. Du ein Dusel, du Mistviech! Okay, probieren wir mal Ding. Okay, das is a Bot offensichtlich. Weil wie nervig sind denn diese Wichser! So, ihr kennt's fliegen, aber ich kann euch von der Klippe abschubsen. Versteht's net ganz, um ehrlich zu sein. Oh, doch net. Noch einer mehr! Das is mit Abstand die geilste Attacke, die umeinander rennt. Was jetzt? Das Licht ist nah. Hammer's jetzt, die Arschlöcher! Suche einen Weg hinein. Kruzifix, sind die lästig. Der Grassinger schreibt: Ey, grüß dich mal, wie geht's? Ich bin ein bissel angespannt, muss ich sagen. Bin noch net ganz im Spiel angekommen, muss ich sagen. Was is jetzt da damit? Ah, mit dem Hacke da rein, is gescheiter. Also, draufhauen hilft. Ich weiß net, was es is, aber hau mal drauf. Lieber mal sauber draufdroschen. Das hat geholfen. Da, mehr Lichtbrücken. Folge mir. Draufhauen hat geholfen. Draufhauen, Kratos-like. Mal sehen, vielleicht kann man das Grasal umhauen. Weiter geht's. Na, da kommen schon wieder die Arschlochviecher. Geh weg mit deinem Scheiß. Du kommst schon explodiert, Trottel. Da, liegen uns da. Au! Nein, das wollte ich nicht. Was is mit denen? Geh weg von mir! Vorsicht, Vater! Was, wo? Wo? Der is doch da runnergeflogen irgendwo, der Klappspaten. Komischen Giftgranaten. Die waren ziemlich schwach. Waren ziemlich schwach? Das liegt daran, weil ich so stark bin. Konzentrieren, Junge. Schieß noch! Ah, ah, ah! Bin soweit. Nein, Kruzifix, du scheiß wendiges Arschloch! Dann mein scheiß Hacke hau ich in deinen Fotzengraben! Weiß ich nicht, was du bist, Schell. Da hammer's jetzt. Sind wir fertig jetzt mit den komischen Scheißdrecksviecher? Kruzifix nochmal. Haus zusammen. Hab ans Heilen schon denkt, Bernie. Hab schon dran denkt. Oh, ich muss zurück. Entschuldigung. Monster Kill. Schwitzt jetzt schon wie eine Drecksau. Kruzifix. Ich bin gespannt, wann der erste Boss kommt und ob der genauso eindrucksvoll inszeniert ist wie am Anfang der bärtige Typ, der uns durch die halbe Gegend gedroschen hat. Bin ich gespannt. So, ein bissel Heilung, die nehmen wir natürlich mit. Dann schauen wir mal, wie viel das heilt. Na, und Teufel heilt das nicht, gell? Aber ein bissel, ein bissel. Jetzt hab ich auch grad zum ersten Mal gecheckt, für was die Cooldown-Verringerung ist. Für was wirklich gut ist, sagen wir so. Alter, was ist denn da wieder? In den Stock einbrechen. Komischen Bienenviecher da. Ich mein, ich weiß ja gar nicht, hoffentlich wachsen die nicht wieder nach. Hab ich mir halt fast denkt, gell? Wie soll jetzt das laufen da? Wie in Gottes Namen soll das hier laufen? Das sieht zu schwer aus. Vielleicht finden wir das Licht noch woanders. Nein, gib mir einen Moment. This is not how it works. Well, man. Mista! Muss ma halbe drei erwischen, oder wie sehen das? Oder bestimmte. Ah, I see what you did there. Ja. Handkerchief! Na, damit war das aa erledigt. Passt. So, Mister Atreus. Und jetzt müssen wir wieder, oh, müssen wir durch den Schlitz durch. Das ist wie ein Kind in Schlapfen neihauen. Was? Ich glaube nicht, dass wir hier sein sollten. Sei still. Wenn Mama einen Flipflop nach dir schmeißt, hast richtig, richtig Stress am Sack. Hast du gehört? Sei wachsam und bleib bei mir. Noch mehr so komische Kackfliergvier. Ich hass Fliergvier. Sag mal, wenn wir es zum Licht schaffen, wie kriegen wir es dann in den Bifrost? Die Hexe meinte, wir sollen reingehen. Hat sie? Als sie aus dieser Welt gerissen wurde. Kamera, hallo, ich kann nichts sehen. Oh, habe ich das verpasst? Ihr war ihre Sicherheit wichtiger als unser Ziel. Alter! Still! Ich hab ihn! Dein Messer, Junge! Alter, bin ich jetzt da gekommen. Ich wollt eigentlich fertig schmatzen und wollt sagen, fliegende Viecher sind in jedem Spiel immer die Letzten. Die schwimmen dem Letzten mit den Schwimmflügeln hinten nach. Und denen schwimmen sie nochmal hinten nach mit dem Schwimmreifen. Das war knapp. Bei dem die Luft ausgeht. So halb heraus ist, weißt schon, weil die Sonne wieder 14 Tage draufgeschienen hat. Ah ja, jeder weiß, was ich mein. Wie man sieht. Weil der hat mich jetzt erschreckt. Möchtest wetten, dass da noch mehr ausgegraben aus einem Scheißloch? Scheißdrecksfliegenvieh. Oh, das ist so klebrig. Ja, mein Insektenspray hab ich hinten am Bugel. In der Nuna! Zurück! Oh, jetzt gibt's wieder Prügel. Prügel, Prügel, Prügel. Das Licht! Jetzt soll man anschreien. Ja, wir sind fast am Ziel. Ah, da fliegt schon wieder einer. Aber wir müssen aufpassen. Verstanden? Klar. Das Licht von Alfheim. Okay. Da graben überall so komische fliegende Idioten umeinander. Wo haben wir da eigentlich einen Bienenstock? Ich weiß auch nicht, was das wieder soll. Den Stock zerstören und das Licht mitnehmen. Da, wenn es fällt, sei bereit. Wir müssen schnell sein. Ist gut. Ah, ja, was denn? Du jetzt. Bin gespannt, jetzt gibt's einen Spring, Junge! Ja! Gibt's eine Riesenschlägerei, bin mit dir. Schlägerei! Pass auf! Nein, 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 nein. Da sind sie! Bleib hinter mir und schütze unsere Flanke! Nein! Jawohl! Nein! Nein! Was genau soll jetzt? Es sind zu viele! So, Leben, Leben, komm mal. Schieß weiter, Junge! Ich mache uns den Weg frei! Geht klar! viel Zeit zwischen deinen Schüssen. Nicht Präzision geht vor Tempo? Es sind viele Ziele. Du siehst nicht vorbei. Ein schmaler Weg gleicht die Überzahl aus. Konzentrier dich! This is Sparta! Oh, jetzt hab ich mich verdrückt. Ja, is gut. Ja, ja. Okay, Konzentration. Konzentration. Konzentration! Massiv Prügel to your face! Junge! Bist du verletzt? Nein! Wow! Es ist wunderschön. Es ist einfach so hell wie die fucking Sonne, Alter. Was ist das schön? Mein Augenlicht. Adios. Das Licht. Es lässt den ganzen Tempel erscheinen. Es ist die Quelle von allem. Hey, es Weißt du, wo ich die meisten Probleme hab? Mit der scheiß Kameraführung, mit dem rechten Stick da über die Kamera hidrehn. Das mach halt ich mein Leben lang schon mit der Maus. Da geht es ein bissel schneller und zielgerichteter, um ehrlich zu sein. Und das Anvisieren geht übrigens mit, weil grad jemand schreibt, LT plus RB halten. Dann kannst du die anvisieren. Das geht bei mir einfach, wenn ich auf den Stick drauf druck. Singt. Aber die Kamera verfolgt's nicht, das ist ein bissel schade. Oh, speichern? Speichern schon. Ja, speichern. Ja, ich höre sie! Ich hab's dir doch gesagt! Ist sie denn da drin? Ah! Ah! Das hat wehgetan. Als würde meine Hand brennen. Discord Wight Mode be like. Ah! Flashbang! Ah! Bleib hier. Was tut er denn jetzt? Steigt er ein? Bleib hier. Oh, gibt's einen Bosskampf. Seh ich schon. Seh ich schon. Seh ich schon. Kamera Richtung Mimimi. Setz sie nur im Notfall ein. Das ist halt wahrscheinlich. Ich bin halt das mit der Maus gewohnt. Du gibst mir deine Axt? Ich lass dich meine Axt halten. Und bei Dark Souls verfolgt die Kamera das anvisierte Ziel. Das wär da ganz geil. Trotzdem. Man teile mir mit, wenn es da eine Einstellung gibt, die das dann auch tut. Das wär toll. Au, jetzt zwack. Flashbang! Gottes Willen, wo sind wir denn jetzt? Was ist das? Faye. Was? Trifft er jetzt seine Frau? Krieg ich aber einen Schlaganfall, das weißt schon. Du musst zurückkommen. Du hast mich allein gelassen. Was? Nein, hab ich nicht. Atreus? Allein mit ihm. Oh, das hat der Atreus gesagt. Aber nicht nett. Aber nicht nett. Immer geht er fort. Nie ist er hier. Er will mich nicht und wird es nie tun. Ah. Ah. Und wir haben wieder zu Hause. Überall sind Vögel! Vögel! Entschuldigung. Ich kenne ihn nicht und er kennt mich nicht. Er will es gar nicht. Ich bin stark, ich bin schlau. Ich bin nicht das, wofür er mich hält. Ich bin nicht dumm. Ist er wirklich nicht. Muss ich mal kurz dem... Er spricht nicht mit mir, bringt mir nichts bei. Er hätte es sein sollen. Oh, das ist der Thor, oder? Hörst du mich? Er, nicht du. So net nett. So, jetzt Wasser rein, oder was? Ah, der Soundtrack schon wieder. Möcht nochmal anmerken. Oh, Fischis. Soundtrack von dem Spiel. 11 von 10. Kampfsystem, gut, ich bin einfach net so bewandert drin. Trotzdem 11 von 10, es fühlt sich geil an. Aber ich meine das nicht so. Ich hab ihn doch lieb. Ich wünschte, er wäre besser zu mir. Er kann es doch sein. Und die Synchrostimmen. 13 von 10. Wenn er's versucht, dann ich auch. Aber wenn nicht, bitte komm zurück. Ich weiß, dass du da irgendwo bist. Sad Atreus Noises. Die Musik is wirklich immer sehr on point, ja. Mister Opa, stimm ich absolut zu. Domi! Hui, das erste Mal hat er mich übersehen. Domi, vermisst, Alter. Just mercy. Yes. Ich muss grad aufpassen. Ich seh dich gleich. Faye. Halt! Komm zurück! Nein! Nein! Was hast du getan? Warum hast du das gemacht? Ich musste es tun! Du warst gefangen! Ich hab gewartet und gewartet, aber du kamst nicht zurück! Also zog ich dich raus! Junge! Ich war nur einen Moment. Oder die alle allein gebracht. Fort. Nein! Du warst sehr, sehr lange fort! Ich wusste nicht weiter! Du hast mich verlassen! Mal wieder! Bin ich dir egal? Das ist unmöglich. Wir sollten gehen, bevor die zurückkommen. Ich hoffe, du hast, was du brauchst. And this, ladies and gentlemen, is, wie man Charaktere in Szene setzt. Aber das ist kein Licht für eine Brücke. Wir sitzen fest und die Bogensehne der Hexe ist nutzlos. Ja, wie wär's, wenn ich da mei Hack wieder ausziehe, damit ich zuhauen kann? Das wär very nice. Kann ich jetzt da mit dem Licht irgendwas machen? Ich weiß es auch nicht. Alter, wie viel hat denn der da umgebracht? Alle! Wir brauchen halt den Stor da hinten oder so. Junge, dein Bogen. Halt ihn hoch. Ach, jetzt können wir sei Sehne aufladen mit dem Lichtzeug und dann können wir uns die Brücke wahrscheinlich selber machen. Seriously? So, lese ich gleich. Jetzt lese ich erst den Basti Hero. Ich würd gern auf deinen Discord. Dann gehst in meinen Discord. Link ist in der Beschreibung. Domi! Hui, das erste Mal, merci dir. Domi, nochmal merci. Ich hab dich nicht übersehen. Ja, doch, hab ich schon. Domi, just merci, Alter. Ralf R., merci für die Mitgliedschaft. Uzi. Peter und Seppel. Euch hab ich, glaub ich, auch vergessen. Bussi aufs Nussi. Dankeschön. Und den Sound vom Mitgliedwerden gibt's zum Aboladen bei mir im Discord. Im Mimi-Channel. Sie haben Lichtpfeile erhalten. Schießen Sie sie auf Liftkristalle, ja, um diesen Alfheim Licht zu verleihen. Okay. Sie haben Lichtpfeile erhalten. Schießen Sie. Ja, das haben wir grad schon gelesen. Leute, jetzt Ruhe! Leute! Alter, die Musik. Das wollt ich auch grad noch anmerken. Der Soundtrack, Alter, schießt du den Pfeil in den Stein. Brutalst. LT gedrückt, um zu zielen und. Geklappt! Jetzt können wir unseren Rückweg antreten. Komm. Ja, mit dem Hacki. Und ab nach Hause. So schaut's aus. Aber da muss doch noch ein Bossfight kommen mit irgendeinem scheiß fliegerten Arschloch. Da unten ist doch schon wieder Schlägereizeit. Er liegt einfach da. Er liegt einfach da. Vielleicht hilft er uns, diesen blöden Ort zu verlassen. Wenn wir garantiert dran können. Jetzt gehen wir jetzt da um. Ah, da legen wir uns straight einmal hin. Dann ist das, was, der Kristall kann aktivieren. Okay, verstehe. Ah, da hätt's Kisten gegeben. Scheiß auf Kisten, Alter! Hä? Wo ist die Brücke? Ach, da oben. Okay, this is not how it works. Bleibt Bleibt die Bruck besteh, wenn ich den Stor da wieder außerreiß? Oder kann ich den Stor da überhaupt nochmal außerreißen? Let me try. Ah, das dachte ich mir fast. Ach, da kann ma aa. Mein Gott, Birger, du Trottel. Birger, du Trottel! Du bist wieder ahnungsloser, orientierungsloser, komplett los. Nein, komplett los. Also ist schießen, du Trottel. Ah, Birger, wie sollst denn du Meter mache, hä? So, Kameraführung unter aller Sau. Zu langsam fürs Kampfsystem. Von da hammer kemmer, wenn mich net alles täuscht. Na, net, na, geh weg! Na, geh weg! Da is was. Hab's genau gesehen. Weiß net, ob ma das jetzt gebracht hat. Nein, hat's net. Da muss ich da durchschmeißen. Ich hab's genau gesehen. Dann gibt's e kleine Kiste. Dann nemme ma wenigstens die kleine Kiste. Wenn ma schon da sind. Erst, ja, gibt's wieder leckeres Hacksilber. Hacksilber. So, jetzt kommen gleich wieder die fliegerten Anschläge, hundertprozentig, so wie's halt is. Tut er mir en Pfeil rein. Kriegt er da unendlich seine Eispfeile? Was? Hare Krishna, der fette Mann! Ja, wenn du natürlich 3 Sekunden stehen bleibst, hat's dich halt, gell? Was war denn das jetzt? Oh, ich gefallen. Der is hie? Keine Ahnung. Wo is denn der Atreus? Der steht auch wieder da hinten. Mit dir? Ah, wenn wir da wieder Sachen durchschmeißen, hab ich schon den Loot. Endlich! Jetzt kann ich den Kristall zum Leuchten bringen. Ja, bring ihn zum Leuchten, kleiner Mann. Machen wir uns auf den Weg zurück nach oben. Wie kommen wir da jetzt auf? Da müssen wir irgendwo auf. Ich hab keine Ahnung wo. Versteh ich nicht. Hare Krishna schreibt er auf alle Fälle. Muss man da irgendwo kraxeln oder was muss ich? Ich versteh die Frage nicht. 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 Da schaut er so. Ah, da is was. Komm her. Da mal nicht schießen. Hackeln. Ah ja. Da hab ich mir schon gedacht, dass er da irgendwo kraxeln muss. Hab ich schon verstanden. Links oder rechts oder wo müssen wir hin? Ich check's nicht. Oh. Na, da gibt's wieder Schlägerei. Na, komm, komm schon. Ich hau dir deinen verdammten Insektenschädel ein! Du scheiß lästiges Drecksvieh! Man kann in dem Finisher mit dem Schwert zielen? Das muss mir jemand sagen, Alter, bist du. Ja, dann halt Hack in die Face. Und dann so. Das will ich. Alter, das muss mir jemand sagen, das war für den Pro-Gamer-Move. Wieso sagt denn da wieder keiner was? Verbessern Sie Ihre Lichtpfeilfähigkeiten mit XP. Mit Steuerung gelangen Sie zum Fähigkeitenmenü. Brauch keine Fähigkeiten, ich bin Pro-Gamer. Ich kann über Lichtbrücken laufen, hallo? Weiß ich nicht. Vollsprint. Ja, hier, Kratos aka Usain. Jetzt. Hier geht's auch nicht weiter. Doch, da geht's schon weiter. Kiste gekisst. Una Tutu! Una Tutu! Ich hab gar keine Tutus mehr. Aua. Da, das mein ich, wenn ich ihn so anvisiere mit dem. Drecksack! Was ist mit dir? Kriegst du mir Hacke ins Gesicht, du Kloppspaten. So nicht! Meine Kiste! Was? Der Einladungslink zum Discord-Server ist angeblich ungültig. Das glaub ich nicht. Dann war das schon sehr lang. Kann das irgendjemand bestätigen? Leichter Runenangriff. Ein weitschwingender Angriff, der mittelschweren Frostschaden verursacht. Schauen wir uns an. Kann der? Oh, da kann man mal en Haufen eidreschen. Halten Sie RB gedrückt, um bis zu drei Frostschadenwellen aufzuladen. Da mag ich aber mein One-Hit einfach lieber. Einladung abgelaufen, ist bei mir auch ungültig. Oh, da müssen wir mal en neie einrichten. Warte mal, tun wir das schnell. Ja, tun wir das einmal schnell. Das gibt's ja nicht, weil das ist der Discord-Link seit Anbeginn der Zeit. Deine Freundesliste wird geladen. Was mach ich in meiner Freundesliste? Bist du besoffen? Internal Server Error. Irgendwas ist, glaub ich, grad massiv broken auf dem Discord. Das hätt mich jetzt auch gewundert, weil der geht einfach schon immer. Hier ist eine Liste aller aktiven Einladungslinks. Du kannst jeden Link widerrufen. Da ist kein einziger drin. Also irgendwas ist grad hie. Ich kann keinen Einladungslink auch nicht erstellen. Irgendwas stimmt mit Discord grad nicht. Friendlist kann ich auch grad nicht laden, Internal Server Error. Der in der Beschreibung ist auch invalid. Das liegt nicht an den Links. Ich kann keinen Einladungslink grad erstellen. Discord spinnt generell grad, ja, das schaut danach aus. Sehr sogar. Dann tut's mir leid, normalerweise geht der Link. Bissel abwarten, das probieren wir dann danach nochmal. Discord ist grad im Eimer. Das hätt mich jetzt stark gewundert. So, was ist jetzt da kaputt? Naja, da müssen wir. Nein, Pfeil nicht schießen! Du. Warum geht das nicht? Muss man da Hacke drauf werfen. Da wieder. So, oh, dann müssen wir nehmen. Nehmen wir das Ding. Nimm das Ding. Wo bringst du den denn hin? Wo bringst du den denn hin? Ja, wo denn? Vorher hast du mir's nicht erklärt, wie's funktioniert. Jetzt fragst du, wo bringst du den denn hin, du besoffener kleiner. Darf nicht so bös sein, weil er hat's nicht leicht. Ja, Atreus hat's einfach nicht leicht. Was steht da? Hier, Junge. Junge, lies das vor. Wissen hinzugefügt. Neue Wissensmarkierung gefunden. Ja, wir haben nicht zum Lesen da, wir haben zum Hackel to your face da. Da müssen wir ein paar Meter machen. Leute, wir müssen heute ein paar Meter machen. Oh, sieh nur, die blaue Tür, die keine Tür ist. Und eine Sandschale. Aber wie soll ich denn da rankommen? Was bedeutet das? Samen. Präg dir die Form ein. Samen. Ja, ich weiß. Okay. Wir prägen uns die Form ein, das haben wir schon einmal gesehen. Was auch immer da ist, das werden wir von da aus nicht klären können, da werden wir von unten kommen müssen. Nehme ich an, oder von da oben. Was gibt's da? Oh, da ist wieder so eine Lebensdingskiste. Aber das wird auf Zeit gehen, nehme ich an, oder? Denken wir jetzt gleich, wenn's wieder blau wird. Ja. Oh, da haben wir aber gar nicht viel Zeit, muss ich sagen. Da hinten kann man rauf. Weiter geht's, weiter geht's, weiter geht's. Da hab ich jetzt schon ein wenig schauen müssen, aber so ist es nicht. Ja. Okay, da ist eine Rune, da ist eine Rune und da hinten ist eine Rune. Ja, mei, probieren wir's nochmal. Ah, Aiming mit dem Controller, Alter, ist das aller. Und dann schmeißt man daneben. Hat das funktioniert? Nein, hat's nicht. Okay. Mein Gott, die Scheißdrecks-Controller-Aimerei ist eine schiere Scheiße, das ganz aus ist! Wer tut denn so? Sag, wer tut denn so was? Wie schmeißt man mit der Maus? Wie schmeißt man mit der Maus? Wie schmeißt man mit der Maus? Wie holt man die Hacke wieder zurück? Wie holt man die Hacke wieder zurück? Ja, wie holt man die Hacke wieder zurück? Kim auf der Tastatur, wo? Wo? Wie? Wo? Ah, da dreht man sich auf alle Fälle ganz furchtbar schnell. Wo? Auf E also. Okay, da haut man zu und mit Shift oder so. Nein, mit Steuerung. Okay. E? Nein, es war nicht E. Es war Reload. Hat das jetzt gelangt oder nicht? Oder. Mei, mei, ich wir narrisch. Ich wir narrisch. Alter, aimen mit em Gamepad. Ihr scheiß verdammten Auto-Aim-Fotzen. Gheerts alle vo in der Frieh bis auf d Nacht aus em Leben gfotzt. So schaut's aus. Muss ich jetzt den komischen Stor von da unten holen? Hab ich das richtig verstanden? Kann ma den nochmal außerziehen da? Komm her. Hab ich mir fast gedacht. Allerdings, die Spiele mit der Tastatur spielen is aa Cancer. Sag ich dir aa, wie's is. Ah? Willst du den überall hin mitnehmen? Das Gegenstück. Vielleicht schon. Zum Controller Auto-Aim. Spacko. Ja, wo müssen wir reinstecken? That's what she said! Ah, das blaue, komische, kleine Drum. Das blaue Riesendrum müssen wir da reinstecken. Hab ich vergessen. Was is jetzt passiert? Ach, jetzt is da oben e Bruck. Ja, okay. This totally makes sense to me. Weiter geht's. Haben wir was? Wahrscheinlich Hacksilber. Hacksilber. Und dann werden wir von da vermutlich den Scheiß da oben schmeißen müssen. Ah, haben wir wieder beim Aimen. Jawohl. Brauchen wir en Stor wieder. Außer mit em Stor. Hashtag Maus, Tastatur, FTW. Hashtag Auto-Aim, Spacko, Fotz. Go, go, Gadgetto, Spacko, Fotz! Die Truhe, die Kiste, die Truhe. Was für Truhe? Ah, scheiße, da oben ist die Truhe. Da vor lauter Blödel wieder alles übersehen. Aber für was hab ich euch? Ihr braucht auch was zum Tun. Ihr braucht auch was zum Tun. Beschwert euch nicht. Hab ich da so viel schimpfen müssen? Ja. Aufschießen. Bübbele, aufschießen. Kiste looten. Vielleicht sollten wir einfach verschwinden, anstatt an Sacre bleu! Wenn ich deine Meinung brauche, frage ich dich danach. So, was haben wir da? Legendär. Sie haben zwei der drei Hörner mit Blutmet gesammelt, die Sie zur Erhöhung Ihrer maximalen Rage benutzt. Rage! Rage! Oh mon Dieu! This is a lot of Rage! So, schneller. Schneller. Ah, zauberhaft. Jetzt kannst du die Schale erreichen. Aha. Du jetzt? Hey, Bübbele. Tu mir was für dein Geld. Lauf mir nicht über blind ein. Was für Schale? Was ist mit dir? Soll ich dich jetzt da aufschmeißen, oder was ist denn der Plan? Da ist irgendwas. Jawohl. Schmeiß ihn auf, den kleinen Drack. Ja, rein ins Loch! Alle? Bübbele? Bübbele, machst du mal irgendwas mit der Schale? Lies vor. Oh. Höchster Baum, noch größter Mann, fangen größer als ich an. Ja, Sam ist richtig. Dämliche Rätsel. Also, Atreus, guter Mann. Ja, mach auf den Schund. Mach auf den Schund. Gfreit er sich schon, eh? Das gfallt ihm. Mit Mizis fliegen. Ah, Musik schon wieder. Und wieder klappt man so ein bissel. Na toll, der mit den Hörnern ist wieder da. Was will er denn jetzt? Ah, das ist mit Sicherheit der Boss oder so und der ist voll nervig. Oh, Bazinga, ja, dein Name ist Bazinga. Ich hasse den Kerl. Ja, ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht jetzt schon, dass ich ihn hasse. Ah, da haben wir wieder irgendwas Blaues. Wollen wir da wieder draufschießen, oder was ist da los? Müssen wir wirklich wieder hier runter? Siehst du einen anderen Weg? Nein. Also? Haben wir nicht viele Optionen? Hashtag Zero Depth ab in den Chat, wenn ihr mitmacht. Hack to your face. Bin ich gespannt, der mit den Hörnern ist garantiert der Boss. Und der spawnt dann wahrscheinlich in jeder Phase 25 von seinen depperten Scheißdrecksviecher, dass ich ja wieder ganz furchtbar viel umeinander plärren muss. Wo geht's jetzt da hin eigentlich? Das, oh, Kiste! Ich hab eine Kiste entdeckt! Wenigstens gibt's kane Mimics. Hashtag fuck you Mimics. Aber nur die Leit, die wissen, was ich mein. Ja, da haben wir noch was. Was da? Oh, Loot. Guter Loot. Kriegsbeute. Neues Artefakt-Set. Okay, das ist wieder irgendein Sammlerzeig. Das interessiert uns relativ wenig. Von hier aus geht es nicht wieder nach oben. Ich weiß. Was genau ist der Plan? Was tut denn eigentlich der Atreus da? Wieso rennt der da in dem Ding umeinander? Okay, nicht, was ist da? Na toll, jetzt sehe ich kaum noch was. Es gibt Licht, das muss reichen. Naja, ich seh jetzt net en Deiwel, muss ich ganz ehrlich sagen. Oh, leck, Alter, sag mal, wo, was? Ich erledige sie! Gib mir ein Zeichen! Mindestens zwei. Die han aa fast gar net nervig. Würdest du das Licht nach oben halten, könnte ich sehen, wohin ich schieße. Nutze deine Ohren. Pass dich an. Mach ich ja. Blauer Stor, ich hab ihn genau gesehen. Hab ihn genau gesehen. Ich hab gestern der Hunter gespielt, da hieß einer Wurstfinger. Warst das du? Nein. Ich spiel momentan kein Hunter. Ich spiel momentan ziemlich viel Eve. Und ich werkel tatsächlich an einem Video, ob's es glaubt oder net. Deswegen hab ich heut net viel gespielt. So, was ist jetzt das da drin? Das wär mal so, wie's ausschaut, wo schaust du hin? Wo sind wir gekommen? Was gibt's da? Ah. Ganz toll. Ich liebe diese aufgeladene, schwere Attacke. Ich kann's net oft genug sagen. Es fühlt sich so gut und wuchtig und bitterböse an, wenn er dem das Zweihandhacke in Schädel ei oder in die Schulter eidrischt, dass en in der Mitte auseinandersäbelt. Ich liebe es. So, was gibt's jetzt da? Da ist Loot drin, ich garantier's dir. Loot! Was soll denn? So, wir brauchen dieses Teil. Willst du den Kristall auch wieder überall mit hinnehmen? Natürlich nehmen wir den mit überall hin. Aber ich glaub, wir müssen zurück, wenn man das anschaut. Lauter Wichser in dem Game. Ja, ja, die Viecher, das waren, glaub ich, die Startviecher, die sind jetzt nicht so tragisch. Hoffentlich ein How to Grillen Advanced. Ein How to Grillen Advanced gibt's schon. Ich mag dich ja nicht enttäuschen, aber es ist kein How to Grillen Advanced, weil das. Ah! Was? Wie? Wer? Wo? Au! Au! Nein, schnell! Nur mit auseinanderdroschen, du fotzengrober Hurensohn! Was? Kommen jetzt da noch mehr, oder was? Nein. Dann möcht ich aber auch hoffen. Ja, da hinten ist eine Kisten irgendwie irgendwo eingesperrt. Das ist mir jetzt aber Sacke. Irgendwo muss ich den Stor eintragen. Ich weiß aber nicht wo. Ist How to Zocken Advanced? Nein, das ist auch nicht. Es ist ein How-to, aber ich sag nicht, was für eins. Ha! Es ist aber auf alle Fälle ein zweiter Teil von etwas. Das hab ich mir eigentlich eh schon verraten. Bei dem ich ungewöhnlich oft darum gebeten wurde, aa dann. Muss ich aa sagen. Ja, kurz danach. Ja, und Gaudi is er nach der zweiten Stunde net vorbei. Was? Schee war's, aber this is not how it works. Ja, wie genau krieg ich, wie, ach, da is nochmal so ein Ding. Okay, da hinten muss ein Stor rein, hab ich schon gesehen. Ja, wo is gleich wieder? Ah, okay. Der is wichtig. Soll ich da was sagen? Das haben wir schon mal gehabt, glaub ich, gell? Steuerkreuz nach unten is schnell umdrehen. Is ein bissel dumm zum Umgelangen. Was is jetzt? Was bist denn du denn? Oh, Fotzenschutz haben wir aber nicht. Stirb in die Hintereinseck, du Trottel! Oh, Fotzenhorn, Fotzen, Alter! Er is so grantig. Er is so grantig. Was haben wir denn da herin jetzt? Da muss ich da wieder zielen auf die Schnelle. Krieg ich leider einen Kotzanfall, sag ich dir, was is. Draufschießen. Können wir weitergehen? Nö. Das is ein Rätsel. B, E, F. Anders F. Aber in welcher Reihenfolge? Ich schätz jetzt einfach mal von rechts nach links, hä? Sagen wir so. Na, wie war's? B, B. B brauchen wir. Okay, B. Ach, das geht um Zeit. Warum muss das hier eine Scheiße um Zeit gehen? Warte, war doch gar nicht. Ich check's aber halt. Die blauen Dinger sind Versuche. Ja, jetzt warte mal. Ja, Zeit. Scheiße, das E haben wir. Ja, ich check's schon. Du musst es halt in die bestimmten Richtungen drehen, damit du schnell genug bist. Also B, E, F nach unten, F nach oben. Ich weiß nicht, was das für Runen sind, das is mir aber. Jetzt stehen sie eh dort, oder? B, F, E nach unten und das müssen wir noch umdrehen, oder was? Hab jetzt nicht ganz gecheckt, ich mein, die verstehen sich alle wieder, aber gut. Passt schon. Hab ich nicht verstanden, aber egal. Gewöhnlich, Brustrüstung. Bla, brauch keine Brustrüstung. Bin Pro-Gamer, hallo? Oh, da is ja was zu looten. Danke, is gescheiter. Wieso tickt da noch Zeit? Weiß jetzt aa nicht. Ah, ich weiß jetzt aa nicht. Ah, ich weiß jetzt aa nicht. Ja, die Frage is aber dennoch, wo müssen wir verdammt nochmal hin? Von da sind wir gekommen, ja. Da sind wir gekommen und da müssen wir hindrehen. Ah ja. Hab schon verstanden. Hab schon erlurt. Hab es schon erlurt, war total umsonst. Total, total für Katz. Der ganze Gespuse. Ganze Gespuse einfach für Katz, Alter. Oh, tragen wir unseren Elektro-Alien-Ghetto-Blaster. Können wir weitergehen? Tragen wir wieder in der Weltgeschichte umeinander. Ja, wir gehen schon weiter, Herr ungeduldiger Atreus, ja? Der Papa is aa nimmer der Jüngste, halt dei Fotzen. Brauchen mer da zwo, lass mich raten. Nein, doch net. Gott sei Dank muss ich den anderen net holen. Oh, liegt der Miesi kaputt. So. Junge, schieß. Junge, schieß. Ja, natürlich weiß er, wie das geht. Da, Vollsprint, Kratos. Oh, da schaut's nach Boss Arena aus, hä? Kleine Boss Arena, wie schaut's aus? Sind wir dabei? Endlich! Wir können die gleiche Sandschale nehmen, mit der wir runtergekommen sind. Ich will hier raus. Ja, ich möcht auch gern wieder aus, da gefällt's mir net. Oh ja, was ist? Nein, die Aimerei mit dem Controller, ich werd narrisch. Ja, da hinten war mit Sicherheit Loot. Das ist mir wurscht, Alter. Hab keine Zeit zum Loot. Was ist denn eigentlich mit dem Atreus, wenn ich den aussperr? Wo ist er denn jetzt? Oh. Atreus ist forever verschollen. Aha, wie hast denn das gemacht, Bazibub? Hinkelstein? Kristall vergessen. Muss ich den mitnehmen, möcht ich sagen. Glaub ich net. Ich loot lieber Kriegsbeute. Für was auch immer die ist. Jetzt weiß ich, was du mit Hinkelstein meinst. Ja, wahrscheinlich kann man es so. Brauchen wir den blauen Stor oder brauchen wir ihn nicht? Was zur Hölle? Was ist denn da? Da ist ja nix. Da ist ja nix! Soll ja da nicht irgendwas sein? Ich weiß es auch nicht. Dann ist da nix. Das ist traurig. Auf der anderen Seite ist auch nix. Dann müssen wir nur mehr rauf. Da haben wir uns wieder zu früh gefreut, wirklich. Na, da kann er wieder nicht rumhupfen, der allmächtige Gott. Du bist auf dem komplett falschen Weg. Weiß ich nicht, das hat sich so angeboten. Oh, da oben haben wir wieder so ein Kistel. Gehen wir mal, wo gehen wir denn da hin? Da gehen wir da oben. Da oben. Sehr, da haben wir eine Kiste. Ah, das ist schon ausgegangen. Ja, da müssen wir da lang. Weiß es auch nicht. Gibt's wieder Schlägerei, ich weiß genau, was ist. Ja, da müssen wir da lang. Ich check's überhaupt nicht. Erstmal looten. Da waren wir doch schon. Waren wir da schon? Ich weiß es nicht. Alter, was? Deine Mama, Alter! Oh Gott. Ist er das? Okay, Konzentration, Bosskampf. Ach, das sind Bomben am Boden, jetzt check ich's erst. Hacke, du jetzt, du Wichser! Jetzt reicht es einfach, schnell! Jawohl! Ja! So mach ich. Orkar stríður gråbræðri. Kastriert Gråbræðri. Ja. Kastriert auf alle Fälle. Nein, das kann nicht sein. Was hat er gesagt? Es war ein schwerer Fehler. Oh, es kommt Zorn des Wolfes, Runenbeschwörung. Beschwört einen Spektralwolf, der sich dreimal auf Gegner. Boah, leck, geil, Alter. Mag ich haben. Runenbeschwörungen. Sie haben eine Runenbeschwörung erhalten. Runenbeschwörungen können im Waffenmenü am Klauenbogen ausgerüstet werden. Halten Sie X gedrückt, um Runenbeschwörungen zu aktivieren. Geil, Pets san schon immer geil. Pets san das Beste. Bedeutet das? Runenbeschwörung. Das gilt aber für den Bogen vom Atreus. Beschwört einen zusätzlichen Wolf. Alter, wie geil ist denn das? Hat ein bissel was von einem Patronus. Ja, ausgerüstet, rein damit. Wie benutzt man den? Beschwört einen zusätzlichen Wolf. Und verbessern kann man auch gleich. Plus ein Schaden, plus ein Betäubung. Das sparen wir uns noch, das sparen wir uns fürs Hacke auf. Pets sind das Beste, spielt da wer Jäger in WoW? Nein, aber ziemlich gern Necromancer in Path of Exile oder Diablo. Ja, easy. Wie tut man das? Haben wir den Falschen geholfen? Ich. Lass mich raten. Du hattest ja gesagt, dass wir uns nicht einmischen sollen. Wie beschwört man den? Das reicht. Können wir jetzt gehen? Ich glaub nur net, dass du eine Hirschkuh zauberst. Ist richtig. Wie beschwört man den? X, ach, X einfach gedrückt halten. Wann, wenn ich anvisiert hab, oder was? Okay. Hab immer Warlock gespielt, hatte auch Pets, stimmt. Der Jäger oder der Warlock in WoW? Oder der Hexendoktor in Diablo 3? Ah, waren einfach keine Ahnung, ich mag einfach Pets. Pets mag ich halt einfach. Es gibt kein Kuh-Level. Ja, genau. Oh, da haben wir, da geht's weiter. War das schon der Boss? War das der Boss? Boss kann einmal gar nichts übrigens. Hey, Hashtag First Try. Erinnerst du dich an die Antwort? Ja, ja. Angriff von dem Jungen gedrückt halten. Kriegen wir schon hin. Werden wir gleich ausprobieren. Hat das Ding Aufladungen oder hat das auch bloß einen Cooldown wie alles andere halt auch? Lies das. Junge, was steht da? Du redest nur mit mir, wenn du irgendwas von mir brauchst. Willst du mir irgendetwas sagen? Da hat er recht, da hat er recht. Ich sagte, du redest nur mit mir, wenn ich dir irgendwas übersetzen soll. Wenn Mutter hier wäre. Wenn deine Mutter noch leben würde, wären wir gar nicht erst hier. Also es hat unendlich viele Aufladungen, aber quasi Cooldown. Ja, werden wir gleich rausfinden. Die komischen fliegenden Drecksviecher, denen schick ich einfach einen Wolf ins Gesicht. Oder haben wir jetzt fertig da herin? Da war ich auch ganz dankbar mit den komischen fliegenden Trotteln da. Meininger! Hirschkuh! Hey, oh leck, oder wenn, dann zauber ich eine Helchkuh, das ist richtig. Oder ein Vogel. Oder ein Vogel, der eine Helchkuh reit. Grüß dich, der Kratos ist wie ein Weidler. Immer das Hacke dabei und immer furchtbar grantig, gell? Und sagt immer nur ein Wort. Kreuzband, was ist das? Ein blauer Stein. Was macht er? Er leuchtet stabil. Geht mir irgendwie an. Merci dir. Herr Meier, sorry, bin zu spät, musst länger arbeiten. Ja, es ist auf alle Fälle mal eine Entschuldigung fällig. Hab ich viel verpasst. Einfach der schönste Feierabend halbe und Borger-Stream dazu. Ich weiß nicht, wer der Borger-Stream ist. Lass dir deine Halbe schmecken, merci dir. Hast nicht viel versäumt, den komischen Bienenstock da, der ist nicht so. Weißt du, was ist. Jetzt müssen wir wieder buddeln. Haben wir jetzt endlich fertig in dem Scheißloch da. War das der Boss? Ja, easy, Alter. Zero Death. Zero Death, Kinder. Und? Oh, sie schmatzen jetzt wieder. Beim Boot fahren dun sie beschmatzen. War sie im Licht? Wer? Na, sie. Nein, war sie nicht. Als würde es dir etwas bedeuten. Pass auf, was du sagst, Junge! Bis die Reise vorüber ist, muss sich einer von uns konzentrieren. Halte mein Schweigen nicht für fehlende Trauer. Trauere, wie du willst. Und überlass meine Trauer mir. Also, es Brackel is so grantig und Tut mir leid. Er kannt aber aa mol nett sei. Ich wusste nicht. Nein. Woher auch? Du weißt nicht, wie ich bin. Ich weiß, es war nicht leicht. Das Redesign von ihm is so gut. In dem Licht waren für mich nur Minuten vergangen. Falls dich das irgendwie tröstet. Das ist gut zu wissen, wirklich. Also, gehen wir zurück nach Midgard, zum Schwarzen Atem? Oder meinst du, hier gibt's noch mehr zu sehen? Weiß net so ganz, wo ma mi hinbodelt. Traurig, der Streit zwischen den Alben. Alfheim ist so schön, aber Krieg macht es hässlich. Wie perfekt sollen die Sprecher arbeiten? Du siehst mit den Augen eines Kindes. Im Krieg sieht ein Soldat Schönheit nur im Blut seines Gegners. Der Rest von ihm ist verloren und kehrt manchmal nie zurück. Du hast in Kriegen gekämpft, nicht wahr? Für Krieg. Wieder da. Ihr wart beschäftigt. Oh, jetzt hab ich schnell gebodelt. Messerscharf erkannt. Ich bin bekannt für meinen Blick für Details. Ihr seht aus, als bereitet ihr euch auf eine lange Reise vor. So, jetzt halt. Opa. Wo gaht der hie? Steht der Depth Counter schon bei 7? Nein! Boss, first try, Alter. Falls das der Boss war, keine Ahnung. Jetzt schauen wir mal, ob wir unser Hacke aufwerten können. So schaut's aus. In Midgard liegt ein verlassener Tempel, den ein anderer Zwerg zu seinem Lagerraum umgebaut hat. Er ist voll mit Schätzen, die er auf seinen Reisen durch die Welten gesammelt hat. Das heißt nicht Helchkur, sondern Kelchkur. Was hat er gefunden? Fafnir war ein, sagen wir, aggressiver Sammler magischer Artefakte. Je mehr er hatte, desto mehr wollte er. Keine Welt war zu gefährlich, keine Reliquie zu riskant. Einmal ist er bis tief nach Niflheim für einen Wetzstein gereist. Ha, war bestimmt ein guter Wetzstein. Führt diese Geschichte irgendwo hin? Ja, das tut sie. Ich habe zufällig einen Zugangsstein zu Fafnirs Lagerraum. Dort findet ihr bestimmt was Nützliches. Super. Danke, Sindri. Aber gerne doch. Oh, und wenn ihr den Wetzstein findet, wäre es nett, wenn ihr ihn mir bringen würdet. Achtung, Verwechslungsgefahr. Helchkur. Ich rate euch zur Vorsicht, wenn ihr den Lagerraum betretet. Darin haben sich alle denkbaren Arten von Abscheulichkeiten breit gemacht. Wird dein Freund nicht böse, wenn wir alles stehlen? Verlorene Gegenstände. Sie haben einige verlorene Gegenstände. Das sind Gegenstände, die Sie auf dem Schlachtfeld hinterlassen haben. Drücken Sie blub, um das Verlorene-Gegenstände-Menü auszuwählen. Nein, das muss es nicht. Diese Dinge passieren, wenn man von Welt zu Welt reist und kostbare Artefakte sammelt, die einem gar nicht gehören. Das is ja geil, du brauchst den Loot net mehr aufglauben, der kommt dann am Schluss wieder. Okay. Verkaufen. Brustrüstung, Armrüstung, Artefakte, Zauber. Graviertes Wappen der Beharrlichkeit. Check halt net ganz, was das is da. Kaufen. Auferstehungssteine. Kosten das einer? Hacksilber. 1000. Den kauft man sich. Den kauft man sich einmal. Ah, bin zwar Pro-Gamer und brauch en wahrscheinlich net, aber sicher is sicher. Ah, bloß weil ich Pro-Gamer bin, heißt net, dass ich wie ein Behinderter umeinander lauf. Was wir brauchen, Helchkur, Kelchkur auf Schwogelmerch. Kann ich jetzt meine Axt einmal leveln? Frostflamme, haben wir immer noch keine. Kruminalfeuer. Brustrüstung, haben wir sicher net jetzt bald einmal. Oh, da verlieren wir ganz viel Stärke, kriegen wir ganz viel Abwehr. Nein, das is nix. Mag lieber zuhauen. Hüftrüstung. Haben wir jetzt da einmal eine gute. Plus 13 Runen, plus 11 Abwehr. Minus Glück, minus Stärke. Kann man verbessern. Ich weiß es auch net. Ich weiß net! Austarierter Erholungsgriff. Das is alles nix. Das is alles nix. Talisman. Talisman. Brustrüstung, Klauenköcher. Ah, das is ja für den Buben. Brauchen wir net. Klauenbogen. Aber was anderes werden wir mit dem weichen Svartalfheim-Scheiß net machen können, oder? Nicht genug Ressourcen. Was haben wir, ach, wir haben das da angelegt, gell? Schuppenrunenpanzer, kann man die verbessern? Nein, da brauchen wir Ergisgold und weicher Svartalfheim. Steht da irgendwo vielleicht ein Level oder so? Stufe 1 plus, 2 plus. Weiß jetzt auch net. Du kannst Axt eigentlich nur im Laufe der Story leveln. Die droppen nur Gegner an bestimmte Punkte von der Story, hab ich mir fast gedacht. Das ist halt aa das Wichtigste. Und das andere kann man sich so ein bissel zammenmischen. Werd wurscht sei. Runen. Was waren scheiß Runen glei wieder? Ich kann's mir halt einfach net merken, gell? Das ist zum Herstellen. Das ist zum Verbessern. Kann man Brustrüstung. Die gibt halt plus 28, braucht vergessenes Herz. Und die sind wahrscheinlich, naja, da steht ja die Stufe dort. Eigentlich. Warte mal. Was immer du brauchst, junger Freund. Wir haben da ja mehrere Brustrüstungen und so weiter. Das heißt, wir können da eigentlich Scheiß verkaufen. Das heißt, ich kann eh bloß verkaufen, was ich net angelegt hab, oder? Das werden wir jetzt außerfinden. Wohin hast du überhaupt gefragt? Brustrüstung. So, verbessern. Brustrüstung haben wir nur noch die, die wir angelegt haben. Ja, Gott sei Dank. So mag ich das. Wenn das Menü einigermaßen was kann. Nicht genug Ressourcen. Das ist ja nichts mehr, damit ist es verkaufen. Wieso kann ich nicht verkaufen? Versteh net. Hilfsrüstung, verkaufen. Das wäre erledigt. Artefakte, Kriegsbeute. Kriegsbeute in einem Laden für Hacksilber verkaufen, sie bringt Ihnen auf der Reise keinen Nutzen. Weg mit dem schon. Zauber. Moderate Bonusaktivierungschance auf einen Segen, der abklingt bei jedem erfolgreichen Block. Das ist eigentlich gar nicht so schlecht. Wenn ich mich mal ein bissel dran gewohnen tät zum Blocken. Das Axt-Level ist quasi wie ein Cap auf dei Kraft. Ja, es ist, ja, nicht quasi, sondern ist so. Wir brauchen einen Birger, Stadtmusikanten, Merch, ganz unten ein Elch, drüber ein Gichtelfiech, dann einen Vogel und ganz oben einen Gockelmann. Das ist gar keine so blöde Idee, Frau Steffi. Vielleicht sitze ich mich mal wieder ans Zeichenbrett. Herr Rössler! Hashtag Kelchur, ab in den Chat! Recht hat er. Hashtag Kelchur, ab in den Chat! Er braucht einen Christ dazu, der muss ein Meisterwerk, muss er wieder zaubern. Auferstehungssteine haben wir da. Ja, mehr brauchen wir jetzt halt eigentlich nicht. Ich kann halt einmal, wie soll ich sagen, kaufen. Gibt's da irgendeine brauchbare? Da gibt's auch keine, die wirklich viel besser ist. Die hätt halt mehr Abwehr, aber so unfassbar viel auch nicht. Die hätt plus 5 Abwehr. Ein Zauber Abklingzeit um 3 erhöht. Runenkraft um 3 erhöht. Ja, das sind einfache Buff-Runen. Naja. Axtknauf, können wir da irgendwas tun? Der ist Stufe 3. Verlieren wir Abwehr und Vitalität und kriegen wir ein bissel Runen und Glück. Das interessiert mich eigentlich gar nicht. Ich hätt gern ein bissel mehr Abwehr im Vergleich zu meiner Stärke. Da ist ein bissel wenig drin. Ich glaub, ich krieg sauber zu viel Damage. Hab ich das Gefühl. Das ist der Talisman. Runen, einen passiven Effekt. Erhöht die Abwehr. Erhalten Sie einen Rage-Schub. Erzeugt eine Schockwelle. Nein, ich mag die, das mit der Heilung ist nicht schlecht. Lass mal. Halt, stopp! Hier bleibt alles so, wie es ist! Ich möcht gern speichern. Hallo? So ist es recht. Spätestens überhaupt. Halbe 10. Müssen wir ein bissel länger machen, das hilft nicht. Du gehst quasi mehr auf die Idee. Ja, eigentlich schon, aber ein bissel, deswegen Verteidigung komplett liegen lassen, ist auch nicht richtig. Weißt du eh, wie es ist. So, ich schätze, wir müssen da lang. Junge, weiter geht's. Was haben wir da? Müssen wir wieder zurück, also, oder wie? Müssen wir wieder in den Teleportraum? Oh, Vater, ich möchte. Diese Stimme in meinem Kopf. Also das war nicht das erste Mal. Wo ist er jetzt? Als wir Brok getroffen haben, warnte mich sein Tier vor etwas, das sich in den Bäumen versteckte. Deshalb wollte sie nicht hinüber. Hat sie dir das gesagt? Na ja, ich konnte fühlen, was sie gefühlt hat, wovor sie Angst hatte. Was, was, was? Wenn das nochmal passiert, erzähl's mir. Verstanden? Versprochen. Okay. Boy. Okay, doch eher eine Mischung zwischen DD und Tank. Ja, ich würd sagen Brawler. Dass du halt nicht kein totaler Papierflieger bist. Zwar Damage machst ohne Ende, aber halt du fangst einen und bist sofort tot, das ist halt auch nix. Alter, wir haben über 750 Leute, ein bissel mehr Bemühung war vom Chat schon gut. Früher haben bei sowas von 500 Leuten gefühlt 499 mitgetan. Das muss der nicht direkt sagen. Wer jetzt halt bei Hashtag Kelchhuhr nicht mitmacht, der weiß nicht, wie man's schreibt. Ab in den Chat, Hashtag Kelchhuhr. Aber da hat er nicht ganz unrecht, ist schon mal besser gegangen. Beweiset ihnen das Gegenteil. Scheiß den Chat voll, dass du en Schlaganfall kriegst. Los geht's. Nein, Dinge ändern sich aa e wenig. Hoppala. Ja, Twitch is auf alle Fälle on point. Ja. Was jetzt? YouTube braucht bloß wieder ewig. Auf nach Midgard. Auf nach Midgard. Ja, also Twitch is on fire. Drei Leit auf YouTube aa. Ultras halt. Na, wo han die YouTube-Ultras? Gibt's sicher wieder net. Ich weiß es net. So, mir müssen noch. Wo müssen wir? Nach Midgard müssen wir. Midgard ist der Mittelpunkt der Welten. Drücken Sie Y, um nach Midgard zurückzukehren. So, ja, gut. Verrückte Vorstellung. Ah, da kommt YouTube. Da kommt YouTube e bissel. Aber Twitch is immer noch weit vorn, Alter. Weit, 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 weit vorn. Na, wird besser. Wird besser. Aber nur e bissel. Opa! Bussi! Merci dir! Da hab ich die Nachricht vergessen. Was, wo müssen wir jetzt hin? Müssen wir wieder zurück, also. Okay, gut. Cutscene Time. Jetzt sind wir wieder beim Blauen. Brock! Brock! Wir waren in einer anderen Welt und trafen deinen Bruder. Halt, falsche Reihenfolge. Hast du den Wir waren in deinem Bruder und trafen eine andere Welt. Hä? Du weißt, dass er sein Können verloren hat. Plötzlich hat es ihn verlassen. Der Chat eskaliert übrigens Vollgas. Ihr habt so en Delay, das is net normal. 2 Minuten. Das is ja lächerlich. Im Gegenteil. Ich glaub, ich bleib jetzt bei Twitch. Die Leute, die haben den Schaden, das mag ich. Auch ein blindes Schwein furzt gelegentlich mal etwas Trüffel aus. Aber weißt du, was wirklich zählt? Beständigkeit. Und die trieft bei mir aus allen Öffnungen. Ekelhaft! Blauer Zwerg. Uh, e neues Hacki schon hin. Was hast du gemacht? Verbessert. Verbessert? Gut, wenn ihr fertig seid, muss ich euch um etwas bitten. Worum geht es? Da ist dieser Alchemist, Andvari. Er hat in den Völundar-Minen gearbeitet. Hab schon seit vielleicht 100 Wintern nichts mehr von ihm gehört. Ist wohl tot, aber vielleicht könnt ihr ihn ja finden. Er ist ein Zwerg wie ich, trägt einen hübschen grünen Ring. Schuldet mir einen Gefallen. Sucht ihr ihn? Wenn es auf unserem Weg liegt. Oh, hab schon verstanden. Nicht der Typ, der irgendwas umsonst macht, oder? Na schön. Wenn ihr Andvari findet, soll er euch was Besonderes herstellen. Dieser Zugangsstein sollte euch in diese Minen bringen. Was denn über? Es gibt Seele aus zweiter Hand, die Völundar Minen betreten. Zum Befolgen des Gefallens gedrückt halten. Ich brauche den Alchemisten für etwas, das ich euch zusammenbraue. Haben wir keine Zeit jetzt für deinen Scheiß. Werdet ihr ihn finden. Maul! Alter, das is einmal e Rüstung, die sich sehen lassen kann, aber da brauch ich mehrere Vergessenenherzen. Hat der andere? Hat der andere Rüstungen wie der andere Zwerg? Ich weiß net. Ich weiß net. Oder was is, ich weiß es nicht. Wo sehen eigentlich da im Vergleich dazu? Oh, da gibt's 20 Abwehr. Kostet bloß Hacksilber. Da kriegen wir plus 14, plus 7. Aber Vitalität sinkt. Da versinkt Vitalität auch. Was bauen wir uns für eine? Ich weiß nicht so recht. Stärke, Runen, Abwehr. Ah, die is schon gscheit stark da, gell? Da werden wir aber eine überspringen müssen. Entweder bauen wir die oder die, ich weiß es auch nicht. Haben wir da plus 18, minus 8. Ah, die is stark. Bauen wir uns. Sag das mit Stolz. Bauen wir uns! Einebaut ins Drum! Jawohl! Schaut aber mächtig aus, schau hin. Jetzt können wir eine verkaufen. Was war das? Eine Hüftrüstung. Nein, nicht kaufen. Was? Nicht kaufen, verkaufen. Damit hast du bestimmt eine Sorge weniger. Muss ich kurz überlegen. Bessern. Hüftrüstung. Nimmer so stark. Armrüstung? Da werren mer uns aa eine genehmigen, und zwar die da. Pass auf dich auf, du bist ein Klotz. Ja, schaut gut aus. Metallplatten. 91, 48. Also 91 Stärke, 48 Abwehr. Aber jetzt könnt mer ein bissel Vitalität vertragen. Da haben mer bloß 10. Nicht so viel. Haben mer da irgendwo plus Vitalität, aber da verlieren mer vom anderen Zeig wieder so viel. Nein, das is alles nix. So, den Rest verkauft mer. Also. Und dann schaut das gut aus. Doch noch ein paar Weisheiten gefällig? Herr Röstler, liken nicht vergessen, Männer und Frauen. Das muss man euch aa ganz furchtbar ausdrücklich sagen, ich weiß schon. Liken! Wer nicht likt, schlägt mer drei aus seine roten Haare und wird zu einem seelenlosen Pendant zum Spacken, Spacken! So, weiter geht's. Ich weiß nicht so genau, wo mer hin müssen, muss ich dir ganz ehrlich sagen. Jetzt pass mir auf. Rüstung, nein, nicht Rüstung, is mir alles wurscht. Abhauen. Was haben mer da? Armschienen. So, das. Du noch den Weg zurück zum Schwarzen Atem? Na klar. Wir müssen über die Brücke zum Vanaheim-Turm gehen. Gehen wir zum Schwarzen Atem oder sehen wir uns um? Deine Wahl. Da, an der Thorstatue sind wir vorbeigerudert, als wir von der Hexe kamen. Oh, gibt's schon Schlägerei? Wo ist Schlägerei? Ich hab's genau gehört. Irgendjemand hat mich angemault. Da vorne ist er. Sehen genau. Gibt's jetzt mehr Hacke to your face? Oh, das war kein Hacke. Wieso kann ich die nicht anvisieren? Er ist so schnell! Er ist wirklich verdammt schnell! Au! Ich helfe dir! Face! Spacken! Spacken, spacken! Oh, ist da eine Kiste? Du hast Potenzial, Junge. Das erste nette Wort vom Kratos zum Atreus. Aha. Aha. Hab's genau delurt. Und jetzt? Waren wir doch überall schon mal. Ja? Geht's dir gut? Was? Vater! Was hat mich jetzt umgebracht? Nein, ich mag keinen Lebensstein hernehmen. Hau ab. Nimm jetzt für den. Alter, was war denn das jetzt? Hab ich kein Leben mehr gehabt, oder was? Und sie waren Level 6, ja, das hab ich auch gesehen. Wie ernst jetzt? Gehört das so? Ich bin Level 3! Ich kann sie nicht lesen. Ja. Sieh mal, die Magie der Hexe verdeckt die Runenstangen noch. Das spart uns Zeit. Muss ich die machen? Ich kann sie nicht lesen. Kann sie nicht lesen. Oh, Scheiße! Depth Counter, fuck! Depth Counter ist jetzt bei 7. Okay, ciao. Depth. So, die Frage ist jetzt halt, wir haben wir beieinander? Okay, wir haben voll. Na gut, probieren wir's einmal nochmal. Probieren wir nochmal. Bei Level 6 kommt mir doch ein bisschen hart vor. Ich hab aber nicht aufgepasst, was die anderen Viecher für ein Level waren. Sag ich dir auch, wie's ist. Sag ich dir auch, wie's ist. Da ist noch eine Wiedergängerin. Und es sind halt einfach eiskalt zwei, ey. Ich seh nix! Wieso one-hitten mi die? Ich war doch jetzt halt voll. Oder so gut wie voll. Wieso one-hitten mi die? Lass ma mal aus. Ich hab irgendwie das Gefühl, die kehren da nicht hin oder ich bin da noch nicht bereit dafür. Depth Counter! 8! Hashtag Zero Depth, ab in den Chat, wer nicht mitmacht, ist der heimliche Verehrer vom Klaus Kleber. Was? Da waren wir schon mal. Da waren wir überall schon mal. Ich weiß nicht so recht, wo wir hin müssen. Müssen wir jetzt da auf, oder? Da ist so ein Loch, findest du? Ich lass jetzt aus, das fühlt sich jetzt irgendwie so overpowered an, dass ich mir nicht sicher bin, ob ich da schon sein soll. Oder ob ich die schon angreifen soll. Keine Ahnung. Und ich weiß auch nicht so hundertprozentig, ob ich da überhaupt richtig bin. Muss ich auch ganz ehrlich sagen. Aber gut, we will see. We will see. Kann man schnell reisen? Ja, keine Ahnung. Zoomen, bewegen, aktive Markierungen, beenden. Ah, offensichtlich nicht. Dock. Zum Kompass hinzufügen, bewegen. Was ist da? Zum Tagebuch, die Reise. Gefundene Läden, eins von eins. Keine Ahnung. Bin ich richtig? Ich glaub schon. Bin mir nicht sicher, aber ich. Wölfe! Oh mein Gott, Alter. Da kommen jetzt auf einmal Wölfe. Gehen wir gleich mit den. Ha! Expecto Patronum! Vorsicht, hinter dir! Au! Au! Die dären schon irgendwie gescheit weh, die Arschlöcher. Ja, ein Vogel, ich weiß schon, der Vogel ist mir jetzt aber. Was war da gleich wieder? Gut, na los! Was ist denn das wieder alles da? Was schießt denn er da unten? Ha! Du kannst durchs Gift durchlaufen, du Mistviech. Irgendwas ist da komisch. Mutter nannte das Hailstorm. Lassen sich nicht abbrennen oder abhacken. Hailstorm? Ah, und der Atreus steckt wirklich im Gift drin, weil warum nicht? Pass auf, Vater! Mach ich einen Kick rein! So grantig in See kennt die Teufel. Ja, noch Leben aufgeladen. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Keine Ahnung, ob wir da richtig sind. Da müssen wir offensichtlich entlang, aber offensichtlich müssen wir da rein. Keine Ahnung, wo's hingeht, aber ich drück jetzt einfach mal da hin. Ist da oben die Kisten? Ah, okay. Normalerweise schmatzen se bei solche Fahrten. Vater, könnte ich sie jetzt tragen? Nein. Aber. Ich sagte nein. Ist gut. Er möcht's einfach tragen, aber er darf einfach nicht. Oh, jetzt kommen wir in so ein Schneegebiet. Gut ausschauen tut's schon, das Spiel, gell? Da kannst du sagen, was du magst. Schaut einfach gut aus. Kannst du sagen, was du magst. Kann ich rausspringen? Nein, kann ich nicht. Mein Hacke ist meilenweit. Er hat das Gesicht in den Berg gemeißelt. Das weißt du sicher besser als ich. Danke. Da ist wirklich ein Gesicht. Das, wenn er jetzt nicht gesagt hätte, hätte ich einfach nicht gespannt. Jetzt sei vorsichtig. Sorglosigkeit kostet uns nur Zeit. Klar. Ich hab ein bissel Hrothgard, glaub ich, heißt's. Skyrim-Flashbacks. Es kommt gleich der weiße Yeti, der springt jetzt gleich von der Kante runter und ist 28 Level über uns und instant uns weg wie die komischen Hexen da unten. What's up? Wieder der schwarze Atem. Was machen wir? Scheiß schwarzer Atem. Wir schauen, ob die Hexe recht hatte. Ah, mit dem Licht können wir den schwarzen Dings wegmachen. Wie der Sprengi schon sagt, man hätte man aber auch einfach Fußsoldat schreien kennen. Vielleicht wär's aa gangen. Man weiß es net. Ach, ich muss gehen. Es funktioniert. Sie hatte recht. Komm, bringen wir's zu Ende. D'Hex is e Gute. Das is die gute neie Alte vom Kratos, bin ich mir sicher. Oder sie stirbt einfach, weiß es eh, was es is. Schee, wie hart seine Nippel sin. Muss ganz schee kalt sein. Lumos! Ja, muss ich mir jetzt da e Viertelstund lang den schwarzen Bart anschauen, wenn man da die Musik schon wieder, Alter. Fucking on point. Der Weg da vorne ist blockiert. Abgeschlossen, das Licht von Almheim. Dann klettern wir. Und immer mit dem Kraxeln. Bübbele, immer kraxeln, spring um, los geht's. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Ja. Jump hier, jump da. Hexen oder wie man sonst da sagt, Schwiegermam. Mutter meinte, die Riesen hätten die Berge von Midgard oft bewegt, bevor sie verschwanden. Und sie haben bei weitem nicht so scharf wie die alte Hex. Die junge Hex. Verschwunden. Meistens. Ja, sie waren eines Tages einfach weg. Niemand weiß, warum. Vielleicht sind sie zurück in ihre Heimat. Nach Jötunheim? Vielleicht. War das Gesicht im Berg wohl die Ehrung eines Riesens? Oh, Mister Basti Hero, merci dir. Discord lauft wieder, offensichtlich. Wer jetzt in Discord rein möcht, Einladungslink is. Der Mond, wir sind da. Mehr schwarzer Atem. Beschreibung. Oder du schreibst in den Chat der Ausrufezeichen Discord. Oh, jetzt werden wir gleich wieder sauber erschreckt wahrscheinlich. Ich mag kein Horrorspiel spielen, ich mag Viecher zerprügeln. Prügel, prügel und studier. 45 Meter muss ich jetzt da durch den schwarzen Bart durchgehen. Dieses Zeichen ist dasselbe wie auf der Tür nach Jötunheim in Tyrs Tempel. Die Riesen waren hier. Einladung geht auch wieder, Gott sei Dank. Da hätte ich sehr viele Discord-Links aktualisieren müssen. Von einem Riesen mit Hirschkopf habe ich noch nie gehört. Wer kann das sein? Riesiger Hirschkopf? Wo haben unsere nordischen Mythen und Religionen, glaub ich, sagt man nicht, Glaubensanhänger, was hat der Hirschkopf zum Bedeuten? Mit dem Thors Hammer, Zweihandhammer. Drücken oder ziehen Sie mit L. Drücken Sie B zum Beenden. Pass auf, weil's der d'Haxn einzwickst. Was genau? Nichts. Vielleicht hilft das Rätsel. Was genau bedeutet das? Wir brauchen einen blauen Stor auf alle Fälle. Irgendwo muss ein blauer Stor sein. Ah! Ah, was mit dir? Was, ein Hack ins Gesicht da, du Spacko! Da hab ich lang genug Sekiro dafür gespielt, dass ich die sauber blocken kann, du Spargelkind. Oh, ah, okay, jetzt kommt dann. Schau dir den armen Teufel an. Hackel to your face, Alter. So, was is jetzt das da? Das muss man wahrscheinlich irgendwie kaputt machen. Okay. Da werden wir wahrscheinlich irgendeine Spielmechanik kriegen, wo wir diese Teile dann eingfrieren können oder was auch immer. Du sollst nicht schießen, du sollst es lesen, du kleiner Trottel. Kein Ochs am Joch, kein Sklav im Land hört meinen Ruf, hat mich je gekannt. Wennst früher der Instandhaltungsmetzger warst bei Dead Space, ist dann der Kratos jetzt der Henker des Vertrauens, ja. Und beide miteinander fusionieren zur bestausgebildetsten Metzgerei-Fleischfachverkäuferin auf dem Planeten. So, ich hab kein Wort verstanden, was er jetzt gesagt hat. Hilfe. Oder hab aufpasst, ich hab nicht aufpasst. Ich hab Crossbot seinen Scheiß wieder lesen müssen. Crossbot! Hab nicht aufpasst! Weiß nicht, um was das geht! Da liegt der Tote! Schmeiß ihn runter! Ah. Ich weiß nicht, was wir jetzt da sehen. Kann er das nochmal vorlesen? Hey, kleiner Mann, lesen mir das nochmal vor, keine Ahnung. Oh, ich hab nicht aufgepasst, es tut mir so leid. Ah, Crossbot, du hast mich durcheinander gebracht. Was hat denn der gesagt jetzt? Ich hab nicht aufgepasst. Mei, les halt nochmal. Oh, hat jemand aufgepasst? Hallo, Hilfe. Irgendwo muss ja stehen, was ich zum tun hab, oder? Ziele. Jetzt müssen wir nur noch zur Spitze. Ja, super. Musst wieder links nei un oben is der zweite Kristall. Komme schon, komme schon. Okay, das war natürlich net der Kristall, aber da is der Kristall. Aber was soll ich jetzt da damit? Ist das Harz in einer Höhle? Seltsam. Weiß ich net. Das funktioniert wohl nicht. Wow, so schlau war ich aa schon, aber ich weiß net, was ich jetzt da groß tun soll. Der hat irgendwas vom Ochs, glaub ich, geredt. Da kommst du erst später durch. Hex besteigen. Was für Hex besteigen? Ihr hat's mir a Riesenhilfe! Der Hirsch ist ein Erbe der Nordländer. Der Frankenberger hat Ahnung. So, jetzt hab ich zugemacht. Hilft uns en Scheißdreck. Super, jetzt stehn mer da. Nimm en Stor. Wo is der Stor? Also, nee, du möchtest quasi den Stor da nehmen. Das is richtig verstanden. Und dann? Stein nach links, trust me. Okay, I trust you. Hä? Na, der Atreus is aa skeptisch. Hab schon gehört. Ich check jetzt grad net ganz den Sinn und Zweck von dem Stor da. Außerdem macht das rote Zeig da weg. Oh, steht er halt da. Ach so! Kann man den runnerschmeißen? Ah. Dieser Ort muss den Riesen wichtig gewesen sein. Offenbar prüfen sie uns. Ins linke Loch, schreibt er. Ah, aber nur, wenn's seitlich liegt, was? Das heißt, ich riech quasi Backtracking. Wobei, mir hammer grad mitten in einem kleinen Backtracking-Abschnitt, aber das is ja net schlimm, solang das nicht inflationär betrieben wird. Ja, da haben wir das Mikrofon ein wenig aus meiner Gichtfotzen raus, damit man vielleicht da ein Haus sieht. Ja. Ja, das sieht gut aus. Das sieht gut aus. So, und jetzt halt draufschießen, oder was? Einmal. Der Bogen. Einmal. Das ergibt keinen Sinn. Doch, das ergibt schon Sinn. Irgendetwas fehlt. Ja, ja, das da, den mer zusammenbauen. Ist das die Antwort? Freiheit. Klar, das passt. Little Crazy Unicorn, du musst bitte Fähigkeiten aufleveln. Nur zu. Klar. Frälze. Ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Fähigkeiten. So ganz Unrecht hast vielleicht sogar gar net. Aber na, wieso? Da is nix dabei, was mir irgendwie, keine Ahnung, was mir irgendwie stickt, was ich haben will. Drücken Sie beim Sprinten RT, um einen starken Sprungangriff auszuführen. Ja, klar, mach ich die ganze Zeit. Halten Sie beim Ausweichen L nach hinten und drücken Sie RB, um einen schnellen Bumerangwurf zu. Nein, braucht das kein Mensch net. Braucht das kein Mensch net, das ist Spielerei. Alles Spielerei. Was ist das? Drücken Sie. Ja, oder vielleicht kann man da was aufwerten. Halten Sie beim Zielen RT gedrückt, um die Leviathan-Axt aufzuladen, um eine Explosion mit Froststein. Ja, das können wir mal kaufen. Weißt was? Das kauft man. Das gefällt mir. Vielleicht Dinge unter dem Kämpfer dran. Aber auch nur vielleicht. Was kann, hoppala, was kann der Atreus eigentlich so? Der kann auch nicht recht viel. Was ist das da? Erhöht Pfeilschaden und Nahkampfschaden. Ja, das nehmen wir, oder? Das da? Erhöht die Feuerrate des Klauenbogens. Ja. Ja, nehmen wir. Was haben wir da? Während Atreus einen Gegner würgt, kann er eine Combo ausführen, wenn Kratos den Gegner weit wegschleudert oder schlägt. Aha. Okay, das ist auch cool. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Atreus kann eine Reihe von Angriffen mit hohem Betäubungsschaden gegen Gegner in der Nähe ausführen. Ja, nehmen wir mit, oder? Was haben wir da? Was ist das da? Lichtpfeile erhöhen den Schwächungseffekt bei Gegnern. Lichtpfeile verursachen bei Gegnern mehr Betäubungsschaden. Ja, hau rein, kostet eh nix. An Atreus seine Fähigkeiten kosten eh nix und sind alle passiv. Kann man schon mal reinhauen. Einfach reinhauen. Atreus hilft Kratos, wenn Gegner in bestimmten verwundbaren Zuständen sind oder wenn Kratos angegriffen wird. Nimm's mit, oder? Levelt ma alles auf. Was passiert jetzt? So. Jetzt haben wir halb die Cutscene vergessen. Übersehen. Oh, ich dachte eher an eine Brücke. Deine Riesen wollen uns noch weiter prüfen. Was kommt denn jetzt wieder für, was ist denn jetzt passiert? Kann man jetzt aufkraxeln, nichts sagen. Na, doch nicht. Soll ich den Kristall im Fackelhalter zum Leuchten bringen? Natürlich! Was ist denn so blöd? Besser, oder? Ah, hab schon gesehen. Wart, kannst du da draufschießen? Muss ich mei Hacke wieder aufschießen? Hab ich gesehen. Gebracht hat's uns en Scheißdreck. Was ist das da unten? Erst nach unten, dann nach oben. Diese Gänge sehen zu eng für Riesen aus. Warum lachst du? Oh, du meinst das ernst? Ich meine es immer ernst. Ganz vergessen. Mutter sagte immer, Geschichte interessiert dich nicht. Riesen sind toll. Ich hau mal lieber zusammen, bevor sie aufwachen. Sie müssen nicht groß sein. Oh. Und die Wellenschlange. Na gut, in dem Fall heißt riesig tatsächlich groß. Aber es gibt ja nur eine. Oder drüber? Loot gefunden, ganz furchtbar viel Loot. Looten und bluten. Es ist 10. Ist mir scheißegal, mit dem schon ein wenig weiter. Der zeichnet oben. Was ist Schuppenarmschienen der Konzentration? Robuste Rüstung begünstigt Abklingzeit. Schauen wir uns einmal genau an. Minus 15 Stärke, leck mir am Arsch. Haben wir da? Immer mal schnell auf die Seite. Noch eine Wiedergängerin. Ah, die ist die. Was, die ist Level 3. Ah! Wieso können die Viecher jetzt schießen? Ich mein, die zerreißen. Kann losgehen. Oh, ja. Regt mir das Mistviech auf! Kannst jetzt du mit zusammenfallen? Nein. Also jetzt schießt einfach zusammen. Für was hab ich den Pfeilschaden ausgebaut? Weißt wahrscheinlich selber nicht. Oh, da haben wir wieder irgendeinen Runenscheiß. Warte mal. Werfen wir gleich mal drauf und schauen wir mal. Was auch immer das ist, weiß ich nicht. Denk auch an den Wolfi. Du meinst den Patronus Wolfi? Sollen wir ihn einmal an den Hals schicken? Ah, lieber Hacke to your face. Und noch mehr Hacke to your face. Ja, was geht denn? Haha. Haha, lol. Jawohl! Und Hinterstiefel in See. Toni, du Penner! Scheiß abgefuckter Stormrucker. Ich glaub, ich werde langsam besser. Ja, der kleine Atreus hat's richtig drauf. Ich muss ganz ehrlich dem Spiel auch mal zugute heißen, dass so Begleiter normalerweise die größte Schwachstelle in solchen Spielen sind. Aber der Herr, hä? Was? Aber der Herr Atreus weiß ziemlich genau, was er tut. Schell auf den Fotzengrund, Drecksviech! So, haben wir da jetzt wieder die Hälfte übersehen wahrscheinlich da drin. Irgendwo ist da hinten, ja. Warte mal. Aha. It's a trap! Doch nicht. Irgendwas haben wir gefunden. Der goldene Ritter. Der goldene Ritter Kunibert liegt im Eck hinten und ist im Ärsch. Alter, die Axt ist ja mächtig brutal. Die Axt ist unfassbar brutal. Die versteht ganz furchtbar wenig Spaß. Was mich jetzt noch interessiert hat, ist, was mit den Runen da auf sich hat. Da sind mehrere so Runendinger. Die werden wir wahrscheinlich jetzt nochmal zurücklaufen müssen. Das sag ich bis daher. Sag ich bis daher, sag ich das. Warum Birger schauen, wenn man nebenbei nur ein Meme machen kann? Einfach beides. Aber es wird noch besser, glaubt mir. Was wird noch besser? Sag mir, was du siehst. Na ja, endlich mal ein Sidekick, den du brauchen kannst, das stimmt. Richtig, Diebe auf der Schatzjagd. Siehst du die Fallen? Oh ja, zum Glück haben sie alle ausgelöst. Stockfinster ist Sei froh, dass die hier tot bleiben. Stockfinster ist es auf alle Fälle. So, awwer einifisten, jetzt sin mer uff der annern Seit. Die Statue! Wir sind drüben! Ah ja. Lies es. Jawohl. Lies es. Oh, das ist Dödatror, einer der vier Hirsche des Weltenbaums. Er bewacht den Eingang nach Jötunheim, wenn die Riesen schlafen. Ob er noch dort ist? Schau, hätt ich net Ich weiß es nicht. Ah, kurz emol Gesundheitsschub. Was genau hilft uns jetzt das? Wisse mer net. Do geht's eini, ich hab's genau gesehen. Was is do hinten? It's a trap. Doch kä Trap. Was hammer do? Looten. Looten und bluten. Was is das? Ah, e Lebensstor. Den nemme mer natürlich mit. Und wahrscheinlich Hacksilber. Hier, Junge. Oh, was hammer do? Oh, was gefunden. Irgendwas hammer gefunden, awwer ich weiß es aa net. Killer Leo, gute Nacht, geiler Stream mal wieder. Herr Killer Leo, das freut mich äußerst. Bissi därmer schon noch, derzeit net, misse mer e paar Meter mache, hab ich gesagt. Hab ich gesagt, dass mer e paar Meter mache. Dann geht's wahrscheinlich do weiter, keine Ahnung. Hier leicht zu schicken. Gibt's do e wenig Schein? Immer sauber in der Mitte auseinanderreißen, damit nix passiert. Hoppala, das wollt ich net, awwer wenn mer schon dabei sin. Sein Rage-Modus is schon ganz geil, brauchst du mir net rede. Sauber in der Mitte auseinanderschneiden. Wohin jetzt? Damit nix passiert, verstehst? Oh, wir finden schon einen Weg. Wart emol, do hammer was, do hammer was. Der höchste Gipfel der Welten. Ob Mutter wusste, dass es der Berg der Riesen ist? Nein. Ihre Bitte erweist sich als viel komplizierter, als sie hätte ahnen können. Do gibt's mehrere Sachen zum Entdecken. Ich hab schon der Loot. Tu dich net obi. Kisten dahinter. Hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Die nemme mer schnell mit. Wenn mer schon do sin, nemme mer schnell mit. Was hammer do gekriegt? Fester Svartalfheim-Stahl. Kenne mer craften mit dem Schund. Do hammer das blaue Licht. Was macht das? Es leuchtet blau. Strahlt mich ziemlich stark an. Sagt mir quasi, ich glaub, do geht's lang. Steht wieder irgendwas rum. Muss ich wieder lesen. Also kann der Kratos eigentlich net lesen und der Bub schon, versteh ich net ganz. Es ist ein Name, glaube ich. Hraeslir. Das heißt Schrecken. Was ist das? Seltsam. Eine mit Kordel umwickelte Kerze und eine Art Tierfell. Eine Laterne? Aber der Docht fehlt. Das brauchen wir nicht. Der Bifrost erleuchtet unseren Weg. Weniger schmatzen, mehr hackeln. Oh, hab ich do was übersehen? Do is irgendwas Goldenes, ich hab's genau gesehen. Do schau hin. Do is irgendwas, was is do? Gistige Kiste. Die hole mer uns aa. Wenn mer schon do sin, Leit, hole mer's uns. Wenn mer schon do sin. Truhe, es is neie Map! Hallo! Lass das. Ach Mann, ich wollte nur. Das erinnert mich an Doom, Herr Andreas Leipold, da hast du absolut recht, mich aa e bissel an die Doom-Finisher. Das Auseinanderreißen und total ausflippen. Oh, do schaut's wieder nach massiver Schlägerei aus, da die Sonn, hä? Wieder, wo hammer denn jetzt? Ah, coole Umgebung, kann man sagen, was du magst. Was ist das alles? Wo sind wir? Das Herz des Berges. Eine Mine. Und wenn diese Kralle zum Gipfel reicht, sind wir fast am Ziel. Mine! Klingt gut. Benutzen wir sie. Ich hab harte Gimli-Flashbacks. Wart emol. Die misse mer alle zusammenhauen. Ich hab das Gefühl, die wachen sonst auf. Was is do drin? Do kommt mer noch net rein. Was hammer do? Ah, das is Rage, okay. Sieht aus, als soll hier irgendwas drüber rollen. Sieht aus, als soll hier irgendwas drüber rollen. Das stimmt, das hast du gut erkannt. Ich lass emol das Ding do rollen. Was auch immer es tut. Jetzt schier wo? Ich glaub, ich weiß, wie das geht. Ist so schlau. Die Kralle auf der Seite. Und wenn wir das lösen können. Junge! Oh nein! Seil steckt unter dem Felsen fest. Das war leichtsinnig. Ich weiß. Tut mir leid. Jetzt die Kette lösen. Sitzt fest. Aber vielleicht kommen wir dadurch nach oben. Nachdem wir, weißt schon, die da los sind. Ja, hauen mer's zamm. Lass an den Glauben. Ich bin bereit. Keine Chance. Achtung, Feuer! Sauber in der Mitte auseinandergestiefelt. Is des geil gemacht, wenn er hinten aufspringt. Ich brauch mehr Zeit. Sehr cool. Na, du sollst schon weiterschmeißen, du Kasper. Kann losgehen. Einen haben wir noch, oder? Wir müssen das Seil aus dem Chaos befreien, das du da oben angerichtet hast, Junge. Vielleicht kommen wir ja durch den geöffneten Gang darauf. Wird sich zeigen. Oh, is des Spiel gut. Des Spiel, wenn's da noch mit drin bist, oder einigermaßen drin bist in dem Kampfsystem, noch 1, 2 Stunden wieder, es macht so viel Laune. Es macht so viel Laune. Weil, hat des jetzt irgendjemand mitgekriegt? Wenn du halt zuhaust und von hinten springt der Atreus auf dich drauf, schießt mit dem Bogen ein, des is so gut gemacht. Des hab ich so noch nie in so einem Spiel gesehen. Vielleicht is der Kratos der Doomslayer, da hast vielleicht gar nicht so unrecht. Wer weiß, wer weiß, wer weiß. Ja, da werden wir schon in des Loch da rein müssen, keine Ahnung. Oder? Was haben wir da? Manke, da schon wieder der Zwerg irgendwo umeinander. Ich hab mich schon gefragt, wer die Drogar im Berg geweckt hat. War ja klar. Der närrische Tuck. Wer sonst? Rüsten wir dich aus. Schauen wir mal, kann man was? Klauenbogenverbesserung. Ja, dann. Tun wir herstellen, verbessern. Klauenbogen. Womit kann ich dienen, Knirps? Verbessern. Erhöht den Pfeilschaden und schaltet neue Klauenbogenfähigkeiten. Kauf mit XP frei. Ja, rein damit, Alter. Voll rein ins Kehrblech, Alter. Nasmann! Schau dir bitte bei Gelegenheit mal Serious Sam Siberian Mayhem. Ist vielleicht was Feins für en Community-Zock. Schau ich mir bei Gelegenheit einmal an. Das muss man aber ins Discord reinschreiben, weil du kennst mich, in 5 Sekunden hab ich's wieder vergessen. Nasenmann, vielen herzlichen Dank. Andi Würmseher, die hab ich auch übersehen. Der Kratos hätte ja auf der Spartanerschule kein Keltisch. Aber der Boy bei der Mom. Jetzt hab ich's zuerst für einen Witz gehalten, aber das hört sich sehr legit an. Das hört sich sehr legit an. Herr Würmseher, danke für die Information. Und Herr Barnsch, die hab ich auch übersehen. Kaum muss die Alte länger arbeiten, tut der Birger länger. Passt. Passt. Alles andere steh ich nicht im. Das hinterfragen wir gar nicht. Nix mehr sonst. Immer wieder gern. Schau mal, wir haben neue Fähigkeiten gekriegt, oder? Fürs Bübele. Haben wir da, warte mal, neue Fähigkeiten? Ja, Stufe 3 Fähigkeiten. Geilo. Schauen wir mal schnell, was kann er noch alles Schönes? Was haben wir da? Lichtpfeile verursachen größere Explosionen. Haben wir überhaupt Lichtpfeile? Weiß ich nicht. Lichtpfeile verursachen bei Gegnern deutlich mehr Betäubungsschaden. Was haben wir da? Erhöht Pfeilschaden und Nahkampfschaden deutlich. Das hört sich doch auch gut an. Erhöht Feuerrate des Klauenbogens deutlich. Ja, die 3000, die geben wir aus. Das soll doch, was ist? Schneller schießen. Mehr DPS, mehr Attack Speed. Mehr Attack Speed, mehr Damage ist gleich mehr DPS. Nimm ich. Die nimm ich dann. Was haben wir da hinten? Alter, aufs Maul. Nimm ich. Wie groß ist das hier? Ah, da müssen wir. Es ist ein Berg. Groß. Eine Mine. Noch mehr Fallen. Oh, das haben wir schon einmal gehabt, ja. Da ist ein Tunnel, aber für dich zu eng. Geh du. Mach ich. Der geht jetzt er da durch, oder was tut er, oder was ist der Plan? Ich hab schon verstanden. Geht's dir gut? Sicher doch. Haben wir ja alles schon mal gehabt. Du bist der Böse. Doch nicht. Du bist der Böse. Ganz schön viele Draugr hier. Schießen zusammen. Fast so weit. Lass mein Bub in Ruh, du Kackspack. Sag mir wann. Des is mit Abstand die geilste Attacke im ganzen Spiel. Ich werd's noch 4000 Mal sagen, is mir scheißegal. Hackel to your face. Hackel to your Gackel. Hackel to your Gackel. Das war echt ein Kinderspiel. Ja, Kinderspiel. Kannst du den bewegen? Sieht schwer aus. Hackel to your Gackel. Was haben wir da? Haben wir den da auf Seitenschirm oder was? Alter, was is denn des? Alter, des is voll. Wir haben einen Höhlentroll. Oh Mann. Was ist mit ihm? Gestorben. Ja. Jetzt hab ich schon gemeint, was is mit dem? Was is mit dem Kleinen da? Jetzt bin ich aber. Des macht mich traurig. Was is mit dem? Was is da? Was is mit dem? Was tut denn der jetzt? Ich check's net. Schieben wir mal das Teil weg. Kill das kleine Vieh. Und das war's. Der Wagen hängt noch an. Das sehe ich. Fertig. Dann los! Werd ma net killen kennen, oder? Erwischt ma net. Jetzt hab ich schon gemeint, wir kriegen einen neuen Freund. Ja, da werden wir aber auch net durchkommen. Müssen wir's dir lassen, Tee. Was geht? Oh, da kommt ma auf, ich hab schon gesehen. Hab schon gesehen, hab schon gesehen. Vielleicht durch das große Tor da oben? Was, wieso komm ich da net auf? Was für ein Tor da oben? Oder aber so stimmt, ich glaub net. Des killen ma net. Herr Umberto, des tun ma auch net. Na ja, gut. Aber wir haben ja da ja eine Tür aufgemacht dahinter. Da gibt's aber net viel. Geht's aber auch net weiter. Da oben is halt a, ah, da is a Bruck. Ja, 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 ja. Und da müssen wir das Bübbele aufschmeißen. Bübbele! Lass einmal das Ding, die Ketten da, aber damit wir aufkommen, oder hilft uns er vielleicht irgendwie? Keine Ahnung. Ich weiß es auch net. Mann, der is ja net so Gaudi da, ne? Der is ja net so Gaudi da, dass ich traurig werd. Vielleicht aber auch schon, wer weiß. Was is mit dir? Die Tür unten. Was für Tür unten? Da waren wir doch grad drin, da geht's net weiter. Zirk deinen Schubkarren weiter zurück. Also kann man den wieder herziehen. Na gut, das hab ich natürlich net gewusst. Da hätt ich jetzt lang gebraucht, bis ich das ausprobiert hab. Der hat nämlich vorher, ich wollt vorher schon abbrechen. Und dann hat er nämlich einfach weitergeschoben. Und ich mir gedacht, das gehört so. Oh, hätt ich jetzt übersehen. Dankeschön für den Tipp. So. Wo is jetzt? Okay, da geht's einmal weiter. Das haben wir schon verstanden. Ja. Da kommen jetzt Bese. Da kommen die Besen, ich weiß genau, wie es is. Oh, hoppala. Mach dich bereit, Junge! Ich kann leider nicht. Ah, Leute. Was haben wir da hinten? Oder? Deine Fähigkeiten wachsen weiter. So, der da hinten lebt wieder, ich hab's genau gesehen. sauber in der Mitt ausenanderzipfen. Do gibt's überhaupt zuerscht koa Rade net. Ich weiß net, warum ich jede Fackel do anzünd, aber who knows? Hammer do gekriegt? Schuppenhüftschutz der Konzentration. Robuste Rüstung begünstigt Abklingzeit. Kann die was? Nö. Verlieren mer 2 Stärke. Weg damit. Verlieren mer 2 Stärke. Weg damit. Waren mer do schon? Waren mer do schon? Ja, do waren mer schon. Do hinten war noch e Kist, oder? Oder was is das do? Kann mer do was tun? Nö. So, jetzt bin ich e bissel überfragt, muss ich sagen. Do hinten was noch. Ah, do kann mer die Ketten runnerlassen. Ja. Lass do die Ketten runner. Aber, nein, net runnersteigen. Net runnersteigen. Was hammer do jetzt tun können? Lauter altes Zeug. Wenn wir es nicht brauchen können, ignorier es. Ich weiß. Mir müssen irgendwie die Schnur von dem komischen Ding do ja befreien. Ach, do unten liegt en Haufen Zeig. Warum liegt do unten en Haufen Zeig? Versteh jetzt net ganz. Aber gut, springen mer runner. Warum is jetzt do en Haufen Zeig? Weltenschlangenschuppen. Und was weiß ich, was alles. Wie hammer das jetzt bewerkstelligt? Versteh ich net. Nein, das wollt ich eigentlich net. Ich wollt eigentlich aufsteigen. Ja, Herbert, ich versteh dich schon, das is der Loot von dem kleinen Viech. Aber wie ich den gekillt hab, check ich halt auch net ganz. Wo is es noch weitergegangen? Waren mer noch net. Ah, weiter geht's. Hashtag Kelchhut. Der Ströbel-Tom hat's verstanden. Kaputt. Lass sie zurück. Na, da hammer noch Ketten. Wozu sind die gut? Es ist irgendwas Besonderes daran. Wo sind die Ketten, Nobi? Das spüre ich. Was is do? Wo sind die Ketten, Nobi? Was is do? Do is auch was. Funktioniert! Jetzt können mer das Ding do durchschieben. Okay. Das fallt auch net wieder runner. Warum kann ich die Ketten do net runnerlassen? Jetzt. Warum auch immer das. Nein, net, steig halt net. Das nervt mich. Net gleich runnersteigen, kick die Ketten runner und dann gehen mer weiter schon. So, was hammer do? Gehen mer wunderschön ins Beck. Was war do? Nix. So, jetzt können mer das Ding do unten weiterschieben. Geh halt auf die Seit. So. Was das genau auf der anderen Seit dann bringt, wissen mer noch net. Aber irgendwo können mer halt dann wahrscheinlich aufsteigen und einen Weg erweitern. Do seh ich schon was zum Umspringen. Hab's schon delurt. Hab's schon delurt. Do geht auch schon die Kamera zurück. Nein, eins zurück aus. Das erste Mal muss ich sagen, die Texturen von dem Holzkastel sind ein bissel schlecht. Aber meine Güte, da kann ja net alles fucking on point sein. Er ist da vorne. Nee, wo? Wer is do vorn? Ich seh überhaupt nix do vorn. Ich seh e Kiste, Alter. Kiste! Der FK Agrar, habe die Ehre, habe die Ehre, zurück. Grauer Falkenflug beschwört Spektralfalken, die sich in den Boden stürzen. Alter, das is ja voll geil. Mag ich haben, was kann das? Wo gehört das hin? Zorn des Wolfes? Was denn die Falken? Die sind auch geil. Aber ich muss sagen, der Wolf is geiler. Dann nemm ich lieber en Wolf. So, was gibt's jetzt do? Oh, net gleich wieder runnersteigen. Nein, nein, nein. Okay. Kiste! Was hammer do? Do is was drin, glaub ich. Ja, und do hammer en Riesendrumbrucker-Stor, den ich jetzt wahrscheinlich einfach auf die Seit geb. Gibt's ja nicht. Ah! Smash the button! Smash! Smash! Ah! Brackel! Brackel Kratos, Alter. In Gang und schaffen es nach oben. Jetzt schauen mer doch schon ziemlich einen Weg finden aufzusteigen. Schauen mer schon ziemlich stabil aus, ne? Geht's do irgendwo weiter? Nö. Nö, nö, nö. Dann müssen mer zurück an das Control Pad. Dann mal los. Ja, scheiße. Den kenn ich doch irgendwoher. Au! Bin soweit. Ja, ja, hackel tu, ihr, hackel tu, ihr Ranzen, Alter! Oh, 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 oh. Ich weiß ja net, was er kann. Bin noch nicht so weit. Hackel, hackel tu, ihr Beidel! Ja, deine Kniescheibe, du Mongo! Mei, wieso schalt denn des Visier immer um? Ich schau doch eam überhaupt net an! Visier halt den Kleinen an, du Trottel! Vorsicht! Ich bin bereit! Weiter so! Wie weicht man dem Scheiß aus, da? Jetzt reiß den Scheißschädel! Ah, ungünstige Kamera. Mehr die Wölfe einsetzen. Mister Likens, da hast du recht. Die hab ich einfach vergessen jetzt. Die hab ich jetzt einfach gnadenlos vergessen. Was hammer da gekriegt? Der Fluss aus Messern. Ein zerstörerischer Angriff mit einer Reihe von Eissplittern, die Frostschaden verursachen und Gegner bei Berührung in die Luft schleudern. Mal anschauen. Ne. Was hammer da? Oh, Epic! Legendär! Unmögliches, was? Unmögliches Material. Dem der Zorn der Flammen und die Härte des Eises innewohnen. Sie wird durch mächtige Kämpfe erzeugt, damit kann die Leviathan-Axt verbessert werden. Des wollt ich hören. Des wollt ich hören. Ah, ein bissel Loot hier, ein bissel Loot da. Hat schon gelangt. Hat schon gelangt. Okay. Das Ding fährt nirgends hin. Das Ding fährt nirgends hin. Kannst du das lesen? Was steht da? Ja, Vater. Oder generell mal Skills verwenden. Das ist lustig. Generell mal Skills, ja, ja, das ist richtig. Aber die Skills sind alle für den Arsch, wennst mich fragst. Um ganz ehrlich zu sein. Was für Skill ist denn da wirklich, ehrlich sei jetzt, wirklich nützlich? Außer der Charge zum Eineprügeln, der Charge zum Zurückwerfen und was ist da? Keine Ahnung. Dauert sauber zu lang zum Aufladen. Halten Sie beim Zielen Ihr B gedrückt, um drei Zielpunkte einen Gegner treffen. Ja, okay. Eigentlich fast alle. Ganz ehrlich, find ich net. Find ich net. Find ich net. Halten Sie beim Ausweichen L nach hinten und drücken. Ja, gut. Wennst das natürlich drin hast, dann ja. Leviosa halt einfach. Ja, stimmt. So, Alter, ganz ehrlich, ich vergiss doch schon drei Fähigkeiten. Wenn ich jetzt noch sechs freischalte, die nimmst doch sowieso net her. Einigen wir uns da drauf. Nur Jötnar. Und in einer anderen und auch Zwerge. Schreiben wir auch was? Nein. Es gibt auch einen, wo du einen Angriff mit dem Schädel zurückschmeißen kannst. Fühl ich net, fühl ich nicht. Fühl ich auch net. Wie Ghettoblaster es denn, was? Wie Ghettoblaster es denn dir? Du hast ein Hackel, brauchst keine Skills. Sprengi hat's verstanden. So, jetzt hab ich wieder net aufgepasst, was da geschmatzt worden ist. Was müssen wir jetzt da wieder? Meine Güte, ich lass mich aber auch mit jedem Scheißdreck ablenken da. Muss ich nicht die Kisten da noch weiter schirmen oder irgendwo so ein Mist? Na, den komischen Hagel, do müssen mer umenanner fahre, wart emol. Ich mein die von der Axt. Ach, du meinst das da? Angriff des weißen Bären. Sprich, den hab ich im Übrigen grad gemacht. Und ein verheerender Flächenangriff, der alle Gegner im Wirkungsbereich einfriert. Gut, den hab ich einfach vergessen. Ich weiß schon gar nicht mehr, wie der geht. LB und RT. Okay, den hab ich einfach vergessen, den hab ich vergessen, dass ich ihn hab. Sag ich dir, wie's is. Funktioniert. Besser haben wie brauchen. Stimmt. Wir haben die Kralle. Was genau dämen mir da eigentlich? Was dämen mir jetzt mit der Kralle? Oh, und wieder weg. Den komischen Block da in die Höh fahre. Okay, hab schon verstanden. Hab ich schon verstanden! Birger, drehst du a TikTok? TunTok. Herr George Shelter. Ein TikTok mit Drehen zu bezeichnen, halte ich für eine absolute Frechheit für jeden, der irgendeine Form von Videos produziert, die länger wie 4 Sekunden und länger wie vier Zeilen Skript haben. Sag ich dir, wie's is. Drehst du a TikTok, ja? Durch. Rechts das Zahnrad anhalten mit der Axt. Was für Zahnrad? Ich kann da nicht, ich kann, ah, wart emol. Da einihackeln, oder was? Ah. Ja, macht Sinn. Ja, macht Sinn. Macht Sinn. Lass mal die Kralle haben. TikTok-Regisseur Birger. Es passt. Das ist perfekt. Ja, dann passt's eh, oder? Hey, warte auf uns! Oh. Hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Derzeit nicht. Derzeit nicht. Doch, derzeit immer, hab ich, weil meistens hab ich's nicht verstanden, aber ist egal. Na, ich hab doch, ich mein, ihr habt es jetzt grad alle gesehen. Ihr habt es, na! Ihr habt es jetzt grad alle gesehen, dass da der B-Button kurz aufgeleuchtet ist. Und da hab ich auf B gedrückt. Was tut er? Er steppt nach links und geht an die anderen hin. Ja. So, Lift fahren. Los geht's, es geht los. Radler ist was für Kinder. Ob das bis ganz nach oben geht? Oh mein Gott, Herr George Shelter. Du wieder TikTok. Du wieder TikTok schauen. Da finden das die Leute noch lustig. Das wird aber, das wird, wenn du älter wirst. Irgendwas ist seltsam. Ich dreh TikTok durch den Fleischwolf und rauch's in der Pfeife. Da lauert eine Gefahr. Okay, let's go. Denke nicht an das, was eventuell sein könnte. Konzentriere dich auf das, was ist. Und sei wachsam. Jawohl. Der Mittlere beim Nahkampf, schreibt der Darth Talion, ist eine Fähigkeit, die was kann. Werd ich mir anschauen. Der Mittlere bei Nahkampf, warte mal. Der da. Halten Sie RB gedrückt, um einen Axtangriff auszuführen, der Gegner mehrmals trifft und sie bewegungsunfähig macht. Sollen wir den einmal einhauen? Ich weiß es auch nicht. Halten Sie RB gedrückt, aber wenn ich RB gedrückt hab, macht er doch seinen richtig fetten Schlag. Den mag ich viel lieber. Kaufen. Kaufen. Einfach kaufen. Nicht der Gipfel, aber näher dran. Haben wir schon da. Die ist nicht der Mittlere. Hey, die ist nicht kaputt. Was ist denn dann der Mittlere? Muss ich schnell warten. Komm ich nicht raus. Da steht was. Aber speichern schaut er mir nicht. Speichern schaut er mir überhaupt nicht. Das ist nicht der Mittlere. Was ist denn dann der Mittlere bei Nahkampf? Ein Gebet der Riesen. Den drunter. Den hab ich auch gekauft. Sie bitten ihre Vorfahren, über sie zu wachen, sie heimzuführen. Junge. Warte! Ich glaub, ich weiß, wie das geht. TikTok ist bloß zum Depp schauen. Leit. Sind wir alle alt genug, dass wir alle wissen, wo man eigentlich Depp schaut. Sicher nicht auf TikTok. Weil ganz ehrlich, da landest bloß auf irgendeiner Pedobär-FBI-Liste, wenn du da Depp schaust. Weil du nicht mehr einschätzen kannst, ob das Dirndl 24 oder 8 ist. Oh. Wie nennt man die Teile? Die gibt's ja quasi in echt auch. Wie heißen denn die Dinger gleich wieder? Oh, die Muse. Die Muse. Was hast du geschrieben? Vater-Sohn-Moment. Sie sollen Mutter beschützen. Wachen Sie über uns auf dem Weg nach oben? Komm, Junge. Oh ja, Fliegedings. Es ist ein langer Weg. Ja, irgendwas mit Blablabla-Laterne heißen die. Da hat schon mal vor den Riesen auf, die sin die net verboten worden, weil se sowieso gezähnt haben? Wow, wer hätte da drauf kommen? Wer hätte da nur drauf kommen können, dass die Teile auch wieder irgendwann runterkommen und irgendwo Zeug anzünden? Wow, was passiert? Zurück. Oh mein Gott, muss jetzt auch noch Movement. Muss jetzt. Achtung, Movement-Krüppel. Kapiert. Vorsichtig. Movement-Krüppel sin jetzt raus. Offenbar haben Zwerge mit diesen Tunneln die Fallen der Riesen umgangen. Gut für uns. Kommt her von der Seite. Oder für mich zumindest. Mach mal Kisten, ich hab's ja. Ah, was ist das? Das gibt's doch nicht. Das hilft uns nicht. Wir sehen uns drüben. Sehr gern, dass uns das nicht hilft, Alter. Dann mal los. Jetzt? Was ist? Ah! Kommt der wieder oben daher und schmeißt mir Bomben auf, ey. Das ist völlig behindert. Wo ist meine Hacke? Au! Wo? Wo? Irgendjemand hat mich gehaut. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Da drüber. Okay. So auch wieder nicht, gell? Da kann man jetzt das Ding da ausschalten damit, oder was? Ja, erzähl. Wenn ich's auslass, ist dann wieder. Nein, ist nicht. Okay. Kistige Kiste, nehmen wir natürlich selbstverständlich mit. Ist nicht ein Zoo abgefackelt wegen solchen Dingen? Weiß ich nicht. Also die, ja, ich weiß, dass irgendwo was abgefackelt haben, dass die verboten worden sind. Plattenschulter, Rüstung der Konzentration. Robuste Rüstung begünstigt Abklingzeit. Oh, und ganz furchtbar viel Abwehr schon, hin. Plus 18, aber ganz furchtbar viel Stärke verlieren wir. Aber Abklingzeit, da ich aber nicht so viel Fertigkeiten hernehm, werden wir da gepflegt drauf scheißen. Okay, bye! Da ist Leben, ich hab's genau gesehen. Noch ein Minenaufzug. Vielleicht kommen wir doch schneller. Was haben wir da? Geht schon noch weiter. Ich schleich mich, einen Guten auf die Nacht an alle. Herr Colin Wowzer, hauen Sie sich hinein, habe drrr. Die heißen Himmelslaternen! Wenigstens eine, die aufpasst. Elena, richtig, Himmelslaternen heißen's. Ja, stimmt, jetzt, wo du es sagst. Was hat Miguel wieder gesagt? Papierhodern. Zu schwer? Brennender Papierhodern, der von selber fliegt. Ah, machen wir kistige Kiste auf. Jetzt, wenn wieder Kisten übrigens kommt, brauchen wir einen Hashtag Kiste mit 16 E. Wer nicht mitmacht, ist raus. Wer nicht mitmacht, macht nicht mit. So, wo müssen wir hin? Müssen wir 800 Meter nach oben. Aber weit. Zu weit. Zu weit. Jetzt weiß ich auch nicht so recht, was wir da tun sollen. Haben wir da hinten noch was? Die Scheiße hier. Da ist ein Zwerg hinten. Ich glaub, das ist der Balin. Ich glaub, das ist der Balin. Frag mich bitte nicht warum, aber ich glaub, das ist der Balin. Sieh mal da unten. Wo unten? Wo? Wo schaust denn du runter? Wo schaust denn du runter? Du schaust gegen den Zipfel da vorne und sagst, schau mal da unten. Da ist nix. Warte mal. Da ist was. Hab gefunden. Jetzt kann ich da wieder auf hier runter. Ah, okay. Na, ich seh schon, da kommen schon ein paar Leute mit. Erst Shelter, Holz zusammen, bitte. Was? Erst Shelter, Holz zusammen, bitte. Sag mal, wenn wir auf dem Gipfel sind, Mini, weiß ich nicht, was du sagen glaubst du, wie weit wir dann sehen können? Bis zum See, zur Weltenschlange, Gabriel Kelch. Kiste, ja, so ist recht. Ich gesagt, ich hab mich noch so viel Eis machen, aber wird schon passen. Wachsam bleiben. War klar, dass das eine war und nicht einer. Wow. Ja, das machen. Atreus. Das machen. Alles gut, hab nur kurz das Gleichgewicht verloren. Ohne jetzt der Elena da zu nahe zu treten. Für jemanden, der so stark ist, soll nicht heißen, sie ist davon eine. So komme ich gut zurecht. Aber das lassen die Esoteriker gern fliegen. Mag sein. So zu leben macht aber nicht viel Spaß. Das reinigt eine Aura. Was ist da jetzt wieder? Ja, du bist. Hey, seit wann kannst du Schädel blocken, du Klappspaten? Klappspaten ist einfach ein schönes Wort, kannst du sagen, was du machst. Au! Ah, ruckel, ruckel, warum ruckelst du so stark? Zufrieden, dass ich endlich eine Fähigkeit hergenommen hab? Oh, was passiert denn jetzt wieder? Oh mein Gott. Spaß war das. Verstehe. Mehr Sorgen machen. Hat's zufrieden mit meiner Benutzung von Fähigkeiten? Fest. Hat's zufrieden? So. Ein Teil des Aufzugs klemmt in der Wand fest. Kriegst du ihn raus? Ihr möchtet quasi, dass ich die Fähigkeiten auflevel. Jetzt hab ich's verstanden, ja. Fein gemacht, gell? Gell, es wird. Ganz ehrlich, ja. Sehr schön. Gut, die Herren. Aber wo geht's jetzt weiter? Hab ich wieder net aufgepasst. Wo geht's denn jetzt weiter? Muss man aufgekraxelt, oder was? Da is irgendwas. Muss ich den Buam schon wieder aufschmeißen? Da, was tut denn jetzt? Was tut denn jetzt? Ja, das gleich wieder. Wie viel weiter müssen wir noch? Kann man sich auch merken. So ein Tasten. Birger, das kriegst du. Greift uns noch mal jemand an? Das kriegst du auch. Garantiert. Oh Mann. Ja, sei jetzt bereit. Okay, es gibt offensichtlich wieder Schlägerei. Wenn wir gerne ausprobieren, das Ding. Nein, die unten kommen nicht aus, weil, hab ich schon gesehen. Wieso kommt. Seit wann machen die so viel? Wieso? Was hat denn der wieder für einen Anfall? Hier gibt es nur die Höhle Draugr. Au. Alles gut. Au. Und dann reiß ich dir den hässlichen Affenkopf runter. Wo müssen wir hin? Da oben. Klemmt wieder. Ich weiß. Wo hätt ich den jetzt einlaufen lassen können, dass er irgendwie anders stirbt? Das hab ich jetzt die ganze Zeit überlegt, wo man den jetzt einlenken kann, dass er halt umfällt. Wölfe einsetzen. Scheiß Wölfe! Dafür hab ich alles andere nicht eingesetzt. Lass mich! Ich muss ja nicht jeden scheiß Move da hernehmen. Kann man's nicht merken, ich bin alt, fett und langsam. Hallo? Was ist jetzt? Müssen wir an dem Schnürl da ziehen, oder was? Was ist jetzt? Movement very nice. Hey, das muss gelangt haben. So schlecht war's auch wieder nicht. So schlecht war's auch wieder nicht. Gestorben sind wir auf alle Fälle nicht, ja? Ich weiß schon, wir haben zwar acht Depf, aber ich bin auch alt, fett und langsam, ich darf das. Eigentlich bin ich Pro-Gamer und hab minus acht Depf. So. So, wen hab ich währenddessen übersehen? Messet! Mister Messet! Schutzgeld aus Oberschwaben! Datenanweisungen wie gefordert durchgeführt. Krypto- und Aktienmarkt wie gefordert gecrasht. Erwarte neue Anweisungen. Da ich ins Mining eingestiegen bin, kannst du dafür sorgen, dass der Kryptomarkt crasht, aber der Ethereum nach oben geht. Das war geil. Frage für einen Freund. Mister Messet, merci dir und WB, lang nicht mehr gesehen. Jo, genau. Haben Jarnfötter eigentlich jetzt noch Kniescheiben? Debated. Was? Haben Jarnfötter? Ich weiß, wer ist denn Jarnfötter, Alter? Was? Herr Jorau, ich weiß, was du sagen möchtest. Opa, mit den großen Viecher kannst die kleinen Gegner dreschen. Ach so, da kann ich quasi in die kleinen Gegner ein. Okay. Ja, okay. Mutters Asche verstreut haben. Okay. Was dann? Was kommt als nächstes? Dankeschön übrigens. Dann tun wir nur eines. Wir kehren heim. Das war's? Das Abenteuer ist vorbei? Fürs Erste. Aber wir haben viel zu tun. Du hast recht gehabt, auf dem Boot, nachdem der letzte Baum gefällt war. Du sagtest, etwas hätte sich verändert. So ist es. Und unser Heim ist nicht mehr sicher. Aber das wird es wieder sein. Und wir müssen deine Ausbildung fortsetzen. Okay. Der eine Move is net schlecht, wo er zweimal schnell zuhaut und dann das Hacke in den Haufen wirft und dann dreht er sich kurz. Der is net schlecht, muss man lassen. Das war der Riese von vorhin. Wir sind fast auf dem Gipfel. Nichts kann uns jetzt noch. Beruhig dich, Junge, und bleib hinter mir. Um Himmels willen. Konzentrieren, Junge. Alter, was is mit ihm? Was genau soll jetzt da? Alles klar. Ja, wie soll ich dem ausweichen? Der löscht den ganzen Bildschirm! Ich hab's gleich. Oh mein Gott! Oh Gott, und Laser speit da auch noch! Was tust du da? Halt dich bereit! Schwingen! Verstanden! Puh, das war heftig. Well, well, well. That shit escalated quickly. Wow, was war das? Aha. Aha. Könnte eine Yggdrasil-Wurzel sein. Weißt, wir brauchen den Scheiß da. Sie können die Harz-Hindernisse des Weltenbaums zerstören, indem sie Sprengkristalle mittels elektrischer Energie kombinieren. Aha. Aha! Lass mich raten, so werden wir den scheiß Drachen auch killen müssen. Die eine fürchterlich ist. Wahnsinn, dass wir gegen einen Drachen gekämpft haben. Ja, der ist noch nicht hier, hast du Ich habe auf seine Augen gezielt, aber ich bin gestolpert. Glaubst du, das ist ihr Zuhause? Kamen sie her, als die Riesen fort waren? Oder zogen die Riesen wegen ihnen fort? Oh, ich auch nicht fürchterlich ist. Junge, die Luft hier wird ziemlich dünn. Keine Fragen mehr. Atme. Oh. Oh, ich auch nicht fürchterlich ist. Verstehe. Aber genau das ist der Scheiß, auf den ich wart. Hörst du das? Die Art von Bosskämpfe. So ein bisschen durchgeskriptet, zwei, drei Phasen, richtig geil. Das ist genau die Scheiße, auf die ich Bock hab. Halt, Junge! Es ist Sindri. Kannst du so etwas töten? Nur wenn wir ihn überraschen können. Ich kann ihn ablenken. Was machst du? Wo ist der Riesige, Alter? Wir müssen ihm helfen. Der Atreus weiß nicht, dass sein Vater ein Gott ist, gell? Oh, wir mögen essen, wir mögen essen. Finde eine Stelle. Warte auf mein Zeichen. Danke. Hey, Mistvieh! Hierher! Hey, Mistvieh! Hierher! Oh, oh! Oh Gott, ist der fett! Oh mein Gott, ist der fett! Oh mein Gott, der ist so fett! Ich muss ja. Ich spring. Okay. Okay, das brauch ich, oder? Ich weiß es sogar, wahrscheinlich währenddessen der Speicher, ne? Ja, komm. Ah, fuck, das hört man nicht. Wahrscheinlich muss ich sie ihm ins Maul schmeißen, ne? Nein. Hab schon verstanden. Was tut denn der alles? Ja, und jetzt? Ja, was? Aufpassen, ich muss ihm wahrscheinlich das wieder ins Maul schmeißen. 100 Pro. Oder ins Gesicht. Ja, wie soll ich denn dem ausweichen? Halten Sie LB, um Stampfwellen zu blocken. Okay. Nutzen Sie L und A, um Klauenangriffen auszuweichen. Ja, okay. Da halt ich mal mein Maul. Ja, aber ich check nicht so ganz, wo ich hinwerfen muss. Au. Da muss ich ihm das Ding ins Maul schmeißen. Wenn er das macht. Jetzt, wo ist jetzt das Ding hin? Ja, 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 ja. Hat er's jetzt eingesaugt? Warum hat er's denn nicht eingesaugt? Okay. Gegen die Laserdinger oder die Blitzdinger. Bin irritiert. Die Granaten haben einen Delay. Ja, ja, das ist mir schon klar. Aber Laserspucker kimmt. Ja. Ich hab di doch getroffen. Ja, net zwoimol eini, kimm. Jetzt mach ich wirklich fertig. Oh. Hammer nimmer so viel Leben. Ah! Du net mein Bub, du Kackspack! Geht es dir gut? Ja! Ich habe eine Idee. Mach dich bereit, auf mein Zeichen den Kran herabzulassen. Aber ich weiß doch gar nicht, wie. Das ist mir egal. Sei bereit. Was wird? Was wird? Tu di net weh. Ja. Oh Gott, was gibt's jetzt? Au! Was ist denn da? Gib mir das Ding von hinten. Jetzt! Das ist so geil gemacht. Wie gut ist das denn? More badass! Wow! Geht net! Wir haben es geschafft! Absolut geil, Alter. Ja, aber seit Jahrhunderten hat niemand mehr einen Drachen getötet. Nicht seit der Keulung der Lindwürmer. Und ihr habt ihn getötet, und zwar für mich. Du irrst dich. Der Drache kam uns in die Quere, mehr nicht. Streit es ruhig ab, aber ich bin gerettet. Und das verdient eine Belohnung. Was ist das? Geflochtene Mistelpfeile, gerade als Heimdall perfekt austariert. Oh. Danke. Oh. Na ja. Ey, warte. Pfeile. Alter, war super geil. Habt ihr meinen Bruder gesehen? Ja, er sagt, du hast kein Talent. Oh, und dass ich schrullig bin? Nein, bestimmt. Dass ich das Aussehen einer Waffe, nein, dem Zweck vorziehe. Dass ich hochnäsig bin? Nein. Und verklemmt! Kleinlich! Ich weiß, was er denkt, aber er kann mir nicht mehr. Hashtag Zero Depth, Hashtag First Try, Hashtag GG Easy Noob slash Dance Motherfucker. Nein, warte, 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 warte. Und Pro Gamer. Und Zero Depth. Ich hab eine bessere Idee. Super geiler Kampf. Was? Ich brauche einen Zahn von dem Drachen. Du di net awwe, des war net der letzte, davon geh ich aus. Mir hammen nämlich erst zwo solche massiven Kämpfe wie sowas do gsehn. Beziehungsweise drei. Do geh ich schwer davon aus, dass des noch net gwesen is. Noch lang net. So, was gibt's jetzt do? Des schauen mer uns awwer schon noch schnell an. Kann mer do jetzt einigehn in den Drachen? Hammer do? Haut er ihm en Zahn, oder? Fass ihn nicht genau. Oh, egal. So unrein. So schrecklich unrein. Was hat er do jetzt? Wie das stinkt. Perfekt. Drachentränen und en Drachenzahn. Do kann mer sich mit Sicherheit widder irgenden geilen Scheiß draus bauen. So schaut's aus. Was dun mer jetzt noch? Gehn mer do her? Schauen mer uns an, was mer gekriegt haben. Ja, den fasse ich nicht an. Halt ihn hoch. Was jetzt do damit? So, jetzt fahr damit die Sehne des Bogens entlang. Ah, jetzt kriegen mer die Lichtpfeile oder wahrscheinlich oder irgendwie so. Atreus, deinen Bogen. Blitzpfeile. Wobei die eher nach Giftpfeile ausschauen, do wo er do gekriegt hat. Zweimal sollte reichen. Ah, schön sachte. Schockpfeile. Ich hab harte Ocarina of Time Vibes. Schießen Sie damit auf Sprengkristalle, um in der Nähe befindliche Harzhindernisse des Weltenbaums zu zerstören. Okay. Sie haben Schockpfeile erhalten. Schießen Sie damit. Ja, das haben wir grad gelesen. Wow. Oh klar, jetzt seid ihr beeindruckt. Pass auf. Blub. Ich muss übrigens mal anmerken, die Dialoge mit dene zwo Zwerge. Der Bogensehne verändert. Wenn du auf das erstarrte Weltenbaumharz zielst, führt die Schwingung zum Bruch der Struktur. Oh, easy. Hammer selber rausgefunden. Vergiss es. Ist ja nicht so, als wollte ich gerade die komplexe Kunstfertigkeit meines Berufs erklären. Nein, nicht doch. Solange es dir hilft. Ja. Ohne Scheiß, die Stimmen und diese deutsche Synchro is fucking on point und mit Abstand das Beste, was ich seit langer, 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 langer Zeit gehört hab. Und zwar von allen Charakteren. Der Kratos, der Atreus, die zwo, der Brok und er, super gut. Super gut. Haki müssen mer noch leveln. Oder rechts. Leviathan-Axt, Verbesserung. Wo? Rechts verbessern, Leviathan-Axt, jawohl. X, erforderliche Ressourcen, Frostflamme. Plus 15 Stärke. Verbessern von Leviathan. Erfolgreich. Neue Fähigkeiten sind jetzt im Fähigkeitenmenü verfügbar. Jawohl, Alter. Jetzt hammer quasi damit Stufe 4, glaub ich. Oder? Kann mer jetzt do emol reinlunzen? Oh, die kann mer aa verbessern, gell? Kriegen mer Abwehr plus 22, aber minus 17 Stärke. Viel Abklingzeit. Armrüstung, Hüftrüstung. Vielleicht können mer aa was Neues herstellen. Schauen mer mal. Na, net wirklich. Atreus Rüstung kann mer mal besser machen. Oh, die kostet aber ziemlich viel. 24.000. Hammer ihn schon so weit ausgebaut, oder was? Was fehlt noch? Hohe Bonusaktivierungschance auf einen Gesundheitsschub bei jedem erfolgreichen Präzisionswurf. Oh, is aber aa net so schlecht. Hohe Bonusaktivierungschance auf einen Gesundheitsschub bei jedem erfolgreichen Exekutionsspalter. Ja, die kann mer mal einbauen. Gib mir das her. Weil den Exekutionsspalter, den nemm ich doch sehr oft her. Ausrüsten. So, wo seh ich jetzt, was im Axtknauf eigentlich drin is? Jetzt passen mer auf, Waffen. Und dann is das da drin. Hohe Bonusaktivierungschance auf einen Gesundheitsschub. Das heißt, ich krieg den Bonusschub net, den muss ich net selber aktivieren, sondern wenn ich den Spalter mach, hab ich halt en Chance drauf, dass das prockt. Und dass ich ein bissel Lifesteal hab, im Prinzip, anhand von einem Finisher. Versteh ich das richtig? Was hammer da so? Level 1. Kann mer das net aa irgendwann einmal schnell? Is aa so geil, so ein Wirbel is aber eigentlich aa geil, gell? Was hammer da? Was is denn das? Der Angriff des weißen Bären. Das is der Charge. Oder is das der Charge, den mer drin haben? Ja, den nehmen mer sowieso fast net her. Da dun mer lieber. Kann mer die eigentlich ausbauen? Weiß ja net. Da hast du dir selbst eine eingebrockt. Spring ich, du Volldepp. Keine Angriffe kaufen. Keine Angriffe kaufen. Hoppala. Dumm gelaufen. Schon passiert. Was hammer da gekriegt? Metallplatte, Hüftschutz. Kann ich net verbessern. Rechts steht groß verbessern. Was, bin ich blind oder was? Wo steht da verbessern? Da steht riesengroß verbessern. Ja, tatsächlich, stimmt. Schildsturm, Anzahl Drehungen erhöhen für einen kleinen Wirbeleffekt hinzu. Den dä ma eine. Den dä ma eine und mit der man nächste Stufe: Halten Sie RB gedrückt, um die Anzahl an Drehungen zu erhöhen. Fügt einen Wirbeleffekt hinzu. Das is geil, der Wirbelbob. Alter, der gute alte Wirbelbob, der war schon immer gut. Hast net nur e Frostflamme für die Axt? Doch, die hab ich schon ausgebaut, oder? Hab ich schon. Bauen ma das da noch aus. Dann schauen ma die Fähigkeiten noch. Ah, schau hier. Haben ma schon freigeschaltet. Was haben ma da? Wechseln Sie die Kampfhaltung durch eine kurze Pause nach einem Angriff mit der Leviathan-Axt. Drücken Sie in der neuen Haltung RB für einen Rundumangriff. Für das da, wir haben gerade einen Wirbel ausgebaut, das ist jetzt mal nicht so. Zielen und drücken Sie RB mit bloßen Händen, um die Leviathan-Axt sofort zurückzurufen und einen mächtigen Drehangriff auszuführen. Erhöht die maximale Anzahl an Zielen auf fünf. Haben wir auch noch nicht so oft hergenommen, so wirklich, gell? Juckt mir jetzt eigentlich wenig, muss ich sagen. Oh, stopp. Fähigkeiten, da haben wir noch Trios, haben wir noch. Aber da gibt's ja mehrere. Ah, Schockpfeile verursachen bei Begegnung deutlich mehr Schaden. Schockschaden kann jetzt zwischen mehreren Gegnern verkettet werden. Verlängert die Schockdauer. Ja, das bauen wir alles aus. Atreus sein Zeig. Atreus sein Zeig kann man alles brauchen. Kann man brauchen. Kann man brauchen. Noch mehr Schaden. Eine damit. Eine damit. Wo hast du das denn gelernt, Sindri? Tja, nachdem Brock und ich getrennte Wege gingen, unternahm ich Studien in Vanaheim. Nochmal zurück aus. Das Ding da kann man nochmal verbessern, oder? Nein, das hat zu viel XP gekostet. Machen wir beim nächsten Mal dann. Und ferner Flächen geben den Wirkungsbereich einfriert. Das hab ich so gut wie noch nie hergenommen. Das kann ich mir nicht merken, wie der funktioniert. LB und RT. Ja, vergiss ich die ganze Zeit. Was haben wir da? Da haben wir auch irgendwas Neues. Hohe Bonusaktivierungschance, Gesundheitsschub. Das hat mein Bewusstsein. Mehr Schaden, mehr gut. Ich glaub, das schaut sehr stabil aus. Was sagt ihr? Ich würd schon sagen. Ab und zu brauche ich neue Inspiration für kreative, neue. Schaut stabil aus. Wo müssen wir eigentlich als nächstes hin? Das kann man uns einmal schnell anschauen. Jetzt müssen wir nur noch zur Spitze, den Gipfel erreichen. Wo müssen wir hin? Wege. Da wahrscheinlich ins Loch rein. Aber ich sag euch was. Ich sag euch was. War e richtig gute Session heut. Was sagt ihr? Wenn's euch gefallen hat, Bussi aufs Nussi. Daumen nach oben da lassen. Was Twitch tut, weiß ich nicht. Die gängen jetzt auf YouTube und lassen da einen Daumen da. Weil Ultras machen das, so hat's geheißen. Na, nicht gehen! Der Weedflare. Mister Weedflare, irgendwann muss aber ich auch ins Bett. Zwecks Arbeit, Arbeit und so Scheiß. Normalerweise bin ich eh bloß bis um 10 da. Normalerweise labert man immer nur. Deinen Finisher kannst nicht ausbauen. Das ist eine gute Frage, da hab ich jetzt nicht nachgeschaut. Das ist das Einzige, wo ich nicht so ganz durchsteig. Weißt du, was da mein Problem ist? Ich spiel das Spiel bloß einmal in der Woche. Am Schluss aus bin ich einigermaßen im Kampfsystem drin, ich gewohn mir langsam in die Muscle Memory ein, zwei Fähigkeiten ein und den ganzen Scheißdreck. Und jetzt liegt das Ding aber wieder bis nächsten Mittwoch, vielleicht auch bis zum Wochenende, ich weiß es noch nicht. Können wir gleich noch. Ah, die Musik im Hintergrund, Alter. Ich hoffe, sie ist laut genug auch für euch. Der Capricorn fragt: „Saugeil war's, ganz viel merci.“ Da brauchst du dich sicherlich nicht dafür bedanken, dass ich mich hersitz und God of War spiel und den Spaß meines Lebens hab. Unfassbar gutes Spiel. Ich kann em jeden nur empfehlen, keinen Cent bereut. Keinen. Eher schon im Gegenteil, langsam krieg ich ein schlechtes Gewissen, dass ich's mir über MMOGA kauf. Aber gut, das Ding ist ja schon 3 Jahre alt. Da werden's schon nicht pleite gehen. Spielst du am Samstag? Super Stream. Herzlichen Dank, Leute, fürs Zuschauen. Das ist einmal das Wichtigste, bevor jetzt alle abhauen. Selbst spielen. Deine Meinung zu The Book of Boba Fett und gibt's wieder mal einen Oldschool Fett Baller Stream? The Book of Boba Fett hab ich noch nicht angefangen. Warum? Weil ich wart, bis alle Folgen da sind, weil ich mich kenn, ich möcht's in einem Zug durchschauen und wenn ich dann irgendwann einmal wieder eine Woche warten muss, mag ich nimmer. Twitch triggert ein Nightbot mit Herzerl-Spam. Ich seh kein einziges Herzerl. Wahrscheinlich hat der Nightbot alle Arbeit geleistet. Selbstspieler, merci dir für dein Zwickel 23. Fett Baller Stream. Ja, gute Frage, weiß ich nicht. So schnell. Wir haben momentan eigentlich ziemlich viel zum tun. Ich geh mal schwer davon aus, dass wir am Montag in DayZ sterben. Sag ich dir, wie es ist. Da werden wir's hart drauf anlegen. Ich sag's euch, wie es ist. Am Montag werden wir's hart drauf anlegen, dass der Chamäleon ins Gräschen beißt. Nächsten Mittwoch spielen wir auf alle Fälle nochmal eine Runde God of War. Ob ich am Wochenende einen spontanen, nicht angemeldeten God of War Stream hineinhaue, weiß ich noch net, das versprich ich aa nie. Kann sei. Momentan spiel ich aber unfassbar viel Eve. Und da sin einfach die Leit am Wochenende da, mit denen ich da spiel. So, oder die meisten da zumindest. Und da hammer letztes Wochenende den Spaß unseres Lebens gehat und deswegen mag ich's net verspreche. Junales Car, Hashtag Landmine. Ich hab's net vergessen und ich hoff, ich vergiss's net bis Montag. Ich werkel so ein bissel an einem Video, das wird net fertig bis zum Wochenende, das garantier ich euch, weil ich noch net einmal angefangen hab zum Schneiden. Aber es ist im Prinzip auf dem Papier fertig, zu 98 Prozent ungefähr. Wird schon passen dann, kann dann am Sonntag in der Woch kommen, ja? Je nachdem, wie ich nächste Woch Bock und Zeit und überhaupt hab. Landmine-Erinnerung für Montag ist geplant im Discord. Sepp-Spieler, absoluter Hardcore-Typ. Wahrscheinlich der Mindmaker erinnert die, du erinnerst den Mindmaker und der Mindmaker erinnert dann wieder mich. Ja. So, jetzt mal, schalten wir da mal um, wir können uns ja noch ein bissel unterhalten, so ist das nicht. Erst einmal, vielleicht, keine Ahnung, ich hab irgendwie so ein bissel das Gefühl, es sind immer wieder mal Leute da, die zum ersten Mal da sind. Hab ich irgendwie so ein bissel das Gefühl. Leave a follow, leave a like, leave a Abo, weißt das eh, wie es ist. Mein Name Berger, ich bin ein geistig Behinderter aus Niederbayern, aber wir haben alle ein bissel geistig behindert. Ich hoff, du verstehst, was ich sag, weil ich glaub, dass mittlerweile auch viel hochdeutsch sprechende Personen da herin sitzen und es immer mehr werden, ohne dass wir's merken. Weil das Einzige, was ich seit letzter Zeit oder in den letzten Wochen mittlerweile schon tue, ist nur noch streamen und da ist es ein bissel schwierig, Leute anzuziehen, die dann Boarisch reden durch meine Videos. Ich stream jeden Montag und jeden Mittwoch ab 20 Uhr bis normalerweise so 10, 11, so wie's jetzt ist. Und mir reden mer vorm Stream 10 Minuten, mir reden mer nach dem Stream 10 Minuten und überhaupt und sowieso. Umso erstaunlicher ist, dass Leute herinsitzen, die vielleicht net Boarisch schmatzen. Ist interessant, dass ihr überhaupt ein Wort versteht. Und ich hoffe natürlich, Sie hatten Spaß. Ich hab unfassbar viel Spaß mit God of War, weil es ein verdammt gut gemachtes Spiel ist, von vorn bis hinten. Da han keine Kack-Bugs drin. Es fühlt sich absolut geil an. Das Kampfsystem ist geil, wenn man mal reikommt. Das ist jetzt so mein Hauptproblem. Normalerweise, wenn ich das offstream spielen tät, dann tät ich das vermutlich durchsuchten auf 2 oder 3 Tage und am Tag da 4, 5 Stunden ohne spielen, ich tät viel besser verstehen, wie die ganzen Module von der Rüstung und von dem Hacke und von Knauf und Runen und Zauber und bla, was das alles ist, das hab ich, falls wir am Wochenende nicht streamen und ich mag's nicht versprechen, wie gesagt, hab ich das nächste Woche halt schon wieder vergessen. Dann steh ich wieder da, was war da, Axt, Knauf, was für Runen, wie aufwerten, so, bläh. Was es eben ist. Aber das ist halt so. Und ich mag offstream nicht weiterspielen, weil ich halt, das ist halt einfach wieder im Stream durchgespielt und aus. Leute, das spielen wir schon. Just in dieser Sekunde habe ich Ihre Frage beantwortet. Ich hoffe, mir taugt das Spiel so sehr, mir werden es im Stream durchspielen. Da bin ich jetzt auch einmal so rigoros und gnadenlos, ob euch das gefällt oder nicht, ist mir scheißegal. Hacke to your face, mehr sag ich nicht. Und ich glaub, es ist einmal wieder ein sehr einzigartiges Spiel seit sehr langer Zeit. Gut, dass wir das ausgezogen haben, sag ich dir, wie es ist. Was? Rheinland-Pfälzer, aber 2 Jahre in München gewohnt. Herr Klein, aber in Minga reden sie auch kein Boarisch. Kein richtiges Boarisch. Der Flugbison schreibt: Wie viel Stunden dauert das? Mei, Totensteh tut, wenn's schnell bist, glaub ich, 17. Ich hab Playthroughs auf YouTube gesehen, die hab ich mir nicht angeschaut, ich hab bloß die Stundenanzahl angeschaut. Der hat's auf 13 Stunden durchgespielt. Und dann gibt's auf How Long, ich glaub, wie heißt die Seite, How Long Does It Take to Beat oder so, keine Ahnung. Steht, wenn's schnell bist, 15 Stunden, glaub ich, wenn's mittel bist, 20 bis 22 Stunden und wenn's lazy bist, dann 25, 30 Stunden aufwärts und als Completionist, wenn's alles sammelst, alle Fundstücke, alle Truhen, jeden Mist durchsuchst und so, dann brauchst noch länger. Darum renn ich an den Truhen gern einmal bewusst vorbei und normalerweise durchsuch ich die Gebiete aufwendiger. Das werden wir in Dark Souls erleben, beziehungsweise, was red ich für einen Scheiß, in Elden Ring. Da werde ich mir sehr viel mehr Zeit lassen, jeden Weg genauestens anzuschauen und überhaupt und sowieso. Da wird das nicht so laufen wie da. Wie wir das mit Elden Ring machen, weiß ich sowieso auch noch nicht. Das werden wir an Wochenenden streamen müssen. Mehrmals. Mehr, und nicht bloß 2 Stunden oder 3, sondern mehr. Ich hab das Gefühl, da kannst du wieder 100 Stunden drin versenken. Und da tu ich mich sehr schwer, dass ich das offstream dann nicht anglang und weiterspiel. Weil's mit Sicherheit gut wird. Das braucht bloß dasselbe Level halten wie Dark Souls 3 oder Sekiro und I'm all in. Ja, I'm fucking all in. Jeden Dungeon, den's irgendwo gibt, bis aufs kleinste Eck zum Durchsuchen, zum Schauen und da hab ich so richtig Bock drauf. Ja, da schot das gar net, dass wir ein bissel mit dem Controller spielen, dass ich wieder ein bissel reinkomm in die Muscle Memory des Xbox-Controllers, wird für Elden Ring mehr als nötig werden, glaub ich. God of War war vor 2 Monaten kostenlos im Play Store bei PS4, 5 direkt gehört damals, nix bereut. Ja, für kostenlos kannst du auch net recht viel bereuen. Bin halt positiv getest worden, also erstmal scheiße, aber dank dem Stream ist der Tag viel besser worden. Merci. Solang's dir net schlecht geht, Herr Mister FB, sei froh, hast Quarantäne und musst dir keine anderen Leid geben. Der Simato schreibt: Ich find's so cool, dass ich das neben deinem Stream auch spiel, aber ich wier spinnert, wenn zwei kleine Kinder herumschreien. Was, wenn zwei kleine Kinder herumschreien? Klammern Atreus. Ich find's gar nicht so schlimm, ey. Ich find den Atreus als Sidekick super gut gelungen. Selten eine KI gesehen, die mir nicht auf den Sack geht. Die Cutscenes zwischen dem Kratos und dem Atreus sind super gut gemacht, sind sehr bewegend gemacht. Der Soundtrack dazu ist der Hammer. Es nervt nicht. Der Kleine steht nicht umeinander und ist behindert, sondern hat richtig coole Moves, find ich. Wenn's da auf irgendjemanden eidrischt und er springt von hinten drauf und brrrr und so weiter. Ja, schauen wir mal. Also keine Ahnung, bis jetzt spiel ich, kann das Level halten. Natürlich wird's noch, wie lang spielen wir jetzt schon? Ich glaub, 3 Stunden oder 2 Stunden am Samstag, 2,5 Stunden letztes Mal, heut 3 Stunden. Fünf, haben wir so ungefähr bei 6, 7, 8 Stunden. Und man merkt schon, okay, ich glaub, Mechaniken fangen jetzt langsam an, sich zu wiederholen. Langsam, ja, wohlgemerkt. Wir haben ja noch nicht einmal die Hälfte vom Spiel wahrscheinlich. Mit Kisten, Wege freischalten. Aber das ist in Ordnung. Es macht Spaß, das Kampfsystem fühlt sich super geil an. Ich komm halt nicht ganz klar damit, weil ich einfach Dark Souls gewohnt bin. Ich hätt gern, dass denjenigen, den ich anvisier, dass den Kamera immer verfolgt. Also immer, auch wenn er hinter mir fliegt und so ein Scheiß. Oder wenn ihn wegprügelt. Und mein Gott. Aber gut, ansonsten, das Spiel fühlt sich wuchtig an. Das Trefferfeedback ist super und on point. Das kenn ich so nur aus Dark Souls oder Sekiro. Ja, also ich kann mich nicht beschweren, ganz ehrlich. Super geiles Spiel. Und Story ist auch nett, ja. Die ist simpel, das Universum ist geil gemacht, es ist bewegend, es ist, keine Ahnung, es ist eigentlich genau, nach was wir für den Stream suchen, und darum werden wir natürlich das Spiel durchspielen. Nope, nicht einmal Storyline-technisch. Was, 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 was? Wenn man einen Atreus levelt, wird der sau stark später mal noch. Bin schon ein gutes Stück weiter als du, aber Hashtag no Spoiler. Mister Likens, das ist wichtig. Bitte spoilert's mir nicht, bitte versaut's mir das Spiel nicht. Und es schaut super gut aus dafür, dass es von 2018 ist. Das erwähne ich schon gar nicht mehr, weil das ist ja offensichtlich, dass das gut ausschaut. Das ganze Art-Design, wie zum Beispiel von dem Drachenviech und so. Die ganzen Moves da, ja, mit dem Teil ins Maul einhauen und als Hacke ins Maul und dann springt er in die Höh und zieht den gesamten Hacke im Boden ein und so. Das fühlt sich oich so wuchtig und so wütend und so brachial an, wie er ausschaut, das Brackel, was er ist, das Redesign von ihm, oder was heißt Redesign ist es eigentlich nicht, er ist ja älter geworden. Das Art-Design vom Kratos. Ich weiß gar nicht, wo ich aufhören soll. Super geiles Spiel. Bin ich schon fast ein wenig traurig, dass ich keine PS5 hab für Ragnarök. Sag ich dir ganz ehrlich. Wobei, so kurz drauf möcht ich das gar nicht. Das kommt auch für den PC irgendwann, das spielen wir dann in 2, 3 Jahren und gut ist. Der Sam Crop schreibt: Ich überleg die ganze Zeit wegen dem Atreus, woher ich den kenn. Dabei moin ich an Atreo und der war in der unendlichen Geschichte. Das ist richtig. Der Herbert sagt: Ich sag nur, dass das bald sehr lustig wird. Ja, da komm ich wahrscheinlich zu diesen komischen Walküren, vor denen ich schon einmal gespoilerwarnt worden bin. Einfach mächtig, das trifft's, glaub ich. Ja. Servus, kommt auch für den PC, warten wir halt. Genauso seh ich das auch. Der Fuchur. Oh, der Fuchur, Alter. Soll ich da mei Fünfer leihen? Nein, ich hab auch nix zum Streamen. Also ich hab kein Capture Card oder irgend sowas. Das in VR war geil. Ja gut, das war ein ganz anderes Spiel. Nein, das mein ich nicht. Aber jetzt, pst, nein, wehe, ihr spoilert mir, was kommt. Was? 224 Walküre? Weiß ich nicht, was man da selbst sagen will. Hast du vor, Dying Light 2 zu spielen, Mister Likens oder Likens? Ja, steht ebenfalls auf dem Plan. Parallel, wenn wir mir in DayZ sterben, dann kommt Scum. Wenn wir mit God of War fertig sind, ich hoffe, bis Dahin is Dying, also mir hammer fertig, bis Dying Light 2 rauskommt. Aber es is ja, erstens is schon zensiert worden, zweitens is des a Spiel, des dauert net bloß 20 Stunden oder 10 Stunden im Optimalfall, sondern 100 und mehr. Des werren mir net durchspielen, aber mir werren mal einiluren. Ja, mir werren es einmal anschauen und ja. Die Raufbolde schreiben: Moment, seit wann streamst denn länger? Eigentlich überziehen mir doch schon seit über einem Jahr jedes Mal um e Stund. Net immer, aber oft mittlerweile. Mister DJ Pluto, zuerst beinand gute Nacht, bis am Wochenend. Hab ich net gesagt. Nagelt's mich ja net drauf fest, dass ich am Wochenende stream. Schauen mir mal. Wenn in Eve keiner da is, steigt die Wahrscheinlichkeit um 4000 Prozent. Wenn in Eve schon jemand da is, und das is mindestens, glaub ich, einmal der Fall am Freitag oder am Samstag, dann tut's mir leid. Dann tut's mir leid, aber dann überziehen mir halt beim nächsten Mal wieder. Ja, is doch eh wurscht. Digital Combat Simulator. War des was für die? Da weiß ich jetzt grad net, ob des des is, was ich mein. Samstag werd cool, da hätt ich frei. Wann spielst du Sims 4? Des hammer schon gespielt, des hammer vielleicht irgendwann einmal wieder. Aber demnächst kommen so viel gute Spiele, dass mir uns net auf so, wie soll ich sagen, auf so Lückenfüller, die ein-, zweimal lustig sind, zurückgreifen müssen. Es steht auch noch, wie soll ich sagen, ein Mimi-Montag brauchen mir mal wieder. Dann, die Leute fragen mich auch oft mittlerweile wieder nach Setup-Review. Was mir auch unfassbar taugt hat, einmal zum Sehen, was ihr für PC-Setups daheim habt. Dann der Bob Lost. Gehört eigentlich auch mal wieder eingekaut. Keine Ahnung. Und überhaupt und sowieso. Haustier-Review. Ja, das is auch gar keine so schlechte Idee. Magst du die ungeschnittene Version aus Österreich von Dying Light 2? Du, es, glaub ich, scheitert nicht daran, dass ich an die österreichische Version von Dying Light 2 komm. Es scheitert daran, dass ich meinen Sitz in Deutschland hab und das stream. Und dann bin ich gefickt. Glaub ich. Was? Sommerlecher Spiele. Ja, zum Beispiel. Da is ja nach einem Retro-Monat gebeten worden. Wann kommt mal wieder Bob Lost? Ja, weiß ich nicht. Ich weiß nicht, wann wir den in der nächsten Zeit einmal einhauen. Es war eigentlich geil, wenn wir in DayZ sterben, dann spielen wir God of War weiter und dann machen wir am Montag irgendwann einmal wieder einen Bob Lost und dann kommt Elden Ring. Oder irgendwie so. Schauen wir mal. Spielst du einmal das Marvel-Spiel? Na, weil's unfassbar schlecht sein muss. Ein Mimi XXL Review mal. Was meinst du damit, dass wir mehr Mimis anschauen? Ich weiß schon, ich schaff aber bloß die ersten 5 Minuten Posts. Es sind von ungefähr 300 Beutel, schaff ich ungefähr 10. In 2 Stunden. Ja, mei, wenn ich halt so gern so viel schmatz, weißt du eh, wie es ist. Wir könnten übrigens so einen Ambient-Sound im Hintergrund öfter laufen lassen. So Waldgeräusche und so vom Uhu, wenn ein Vierer pfeift, und das Bladel-Rauschen und so. Das ist entspannt, das ist entspannt. Mag ich, gefällt mir, gefällt mir gut. Der Löwensepp schreibt: Öfter mal Rainbow Six und les mal meine letzte Donation. Hast du eigentlich DS1 komplett durchgespielt? Das Original ja, das Remake oder das Remaster nicht. Öfter mal Rainbow Six und les mal meine letzte Dono. Hab ich grad. Rainbow Six interessiert mich gar nicht, muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, das nein, nicht. Keine Ahnung, schaut für mich nach einem 0815-Shooter aus, wie alle anderen auch. Ist für mich nichts Besonderes. Zumindest war das Guardians of the Galaxy Game nett, aber für Streamer zwecks DMCA ist da eh nichts. Hab ich mir fast gedacht. Gut, dass wir's nicht gespielt haben. Ich hab's auch offstream übrigens nicht gespielt. Man kann da das „Aus der Kirche austreten“ mal wieder aufgreifen. Oh! Samcrow Wifey, kann sich eigentlich noch irgendjemand an mein How to Weihnachten erinnern? Hand hoch. Hand hoch im Chat. Wer weiß mein How to Weihnachten noch? Mit dem lustigen Brief vom Erzbistum München. Weiß das noch jemand? Wo ich im How to Weihnachten gesagt hab, so, hier, Kinderficker, hier und da. Kann sich da noch jemand dran erinnern? Hat jemand in den letzten 3 Tagen mal einen Fernseher eingeschaltet? Was das Erzbistum München für eine Scheiße am Arsch hat? Wie haben wir damals gesagt? Hund pfeifen oder bellen, wenn's getroffen sind. Irgendwie so haben wir gesagt. Diese dreckigen Scheißwichser, Alter. Und sogar, das Allergeilste ist ja sogar, dass der scheißverdammte Papst mit drin verwickelt ist. Mit irgendwelchen Missbräuche in die 80er, bei denen er selber offensichtlich mitgemacht hat. Holla die Waldfee, Alter. Ah ja, zauberhaft, Alter. Zauberhaft. Vielleicht sollte ich das Video von damals wieder online stellen. Weil, tja, Der Puni schreibt, das hilft alles nix, du musst Vollzeitstreamer werden, fix. Ah, ich glaub, da versauen mer's uns allesamt, wenn ich das tun tät. Ich glaub, da versauen mer's uns allesamt. Wenn ich jeden Tag streamen tät, glaub ich, is net mal mehr die Hälfte der Leit da. Glaub ich. Und ich hätt sehr schnell keinen Spaß mehr dran. Sag ich auch ganz ehrlich. Wenn ich jeden Tag auf die Nacht müsst, da birgst irgendwann ab, glaub ich. Und Bloodborne war nachher wohl aa ebbs für die. Kimmt sem a PC-Port? Das weiß ich net, is für Bloodborne a PC-Port angekündigt? Weiß ich jetzt grad net. Aber ja, Bloodborne war auch was für mich. Wie gesagt, ich bin Dark Souls-Fan. Ich liebe Sekiro, das ist für mich das beste Kampfsystem, das jemals in ein Spiel eingebaut worden ist, wenn du mich fragst. Aber gut. Vollzeit wo? Wann? Nein, wird net passieren, Leute. Ganz ehrlich, wir können uns, aber da red ich auch schon so lang drüber, red mer da net drüber, mit einem dritten Tag zum Streamen. Ich bleib eher dabei, so, ich sag am Wochenende unangekündigt und versuch mich zum kriegen, dass mer's wenigstens ein- bis zweimal im Monat hinkriegen. Dann wär ich für meinen Teil schon zufrieden. Aber is Sekiro net voll schwer? Also zum Lernen halt, oder? Ja, is. Ja. Aber wenn's da mal drin bist, dann ist es das the most fluid und sich am geilsten an, das ist wie ein Tanz. Da kommen Fights außer mit ein paar bestimmte NPCs, die fühlen sich an wie ein Tanz. Es ist ein Meisterwerk, das Spiel. Wenn's mich fragst. Aber ja, es ist brutalst schwierig. Für Bloodborne bisher immer nur noch Gerüchte. Mich tät's wundern, wenn net. Ganz ehrlich, die haben ja die anderen Sachen auch alle für den PC nachgebracht. Irgendwie tät's mich wundern. Kann man da jetzt sagen, dass der Papst gefickt worden ist? Ich glaub net, dass er gefickt worden ist. Ich glaub, er hat gefickt, aber das sind nur Spekulationen. Sind nur Spekulationen. Bitte schickt's mir net wieder einen Brief mit irgendwelchen urheberrechtsschützenden, sonst irgendwas von irgendwelche Leuten aus dem Internet. Na? Es war nur eine Mutmaßung, aber so weit daneben war ich offensichtlich nicht. Liebes Erzbistum München. Dreckskinderficker. So. Was ist mit Guardians of the Galaxy? DMCA gefährdet. Bitte mal ein How to zocken. Such einmal nach How to zocken und schau, was passiert, Alter. Uncharted 4 kommt doch auch. Das wird auch sicher was für einen Stream. Hab ich auch schon gesehen. Ja, tät mich auch interessieren. Uncharted, die ganzen Sony-Exklusivtitel, die an mir vorbeigegangen sind, täten mich alle interessieren. Tät's euch net alle. Wird der Stream mit die Handyspiele-Test jemals kommen? Weiß ich net. Wenn ich's technisch so hinkrieg, wie ich mir das einbild, dann ja. Hab mich aber seitdem nimmer damit befasst, weil's mir irgendwann echt zu blöd worden ist. Mister Steini, bitte mal ein How to zocken. Ich wiederhole, such einmal nach How to zocken und schau, was passiert. Ausrufezeichen OnlyFans. Gibt's die Seiten eigentlich noch? Warte mal, ich muss jetzt mal. Ich glaub schon. So. Tja. Der Kuro schreibt: Scheiße, ich hab alles verpasst. Du lässt einfach zurücklaufen, das ist nicht so schlimm. Was eigentlich mit Artikel 13? Merk ich nix davon, keine Ahnung. Ist einfach viel Blabla um absolut gar nix. Keine Ahnung. The Last of Us wird geil. Ja, ja, das tät ich wahrscheinlich auch mitnehmen am PC. Sag ich dir, was ist, aber das glaub ich wird nimmer kommen, das ist zu alt. How to zocken, sieh 8000 Stunden Birger-Streams. Ja, machen wir das kürzeste How to, das machen wir, nein, How to Radler war das kürzeste How to, wo ich jemals gemacht hab. Die Kelchhur ist die Schwester vom Fuchhur. Ich wiederhole mich, ich weiß. Life is Strange, ah, gutes Spiel. Ja, hab ich offstream gespielt. Aber nur den ersten Teil. Die zweiten haben mir dann zu seltsam geworden irgendwie. Keine Ahnung warum. Mister Steini, wie oft schreibst du denn jetzt eigentlich noch hintereinander, bitte mal ein How to zocken? Ich weiß nicht. Mister Steini. Schlaganfall gehabt, oder was? How to zocken war U großartig. Das kam so unerwartet. Was war denn bei U gleich wieder? Was hab ich denn bei U? I'm uberublied, I'm uberublied. ROFLMAO. Ba, di, bi, di, bi. Good old times, Alter. Good old times. BER Bausimulator Remastered. Hast du eigentlich Battlefield 2042 angespielt? Mister Patrick, ja, leider Gottes habe ich das vorbestellt für 60 Euro und es war der größte Fehlkauf der letzten 10 Jahre. Das hab ich mir nur deswegen vorbestellt, damit mer's in der Beta spielen können im Stream, was mer aa da haben. Und da hat sich das Spiel eigentlich besser angefühlt wie bei Release. Frag mich bitte nicht, warum. Ha, ich kann nur sagen, warum. Weil's a Promo-Beta war. Aber was weiß ich schon. Das war für mich die aller-, aller-, allerletzte Lehre, dass ich nie wieder ein Spiel vorbestell. Nie wieder. Das wird nie wieder passieren. Was sich die Spieleindustrie momentan grad leistet in die letzten Wochen, Monaten und eigentlich fast Jahren, ist eine absolute Frechheit. Darum kann ich an jeden, Achtung, Eigenwerbung, an jeden nur empfehlen, kauft eiere Spiele über MMOGA, gebt's den Gutscheincode Birger ei, kriegst sogar noch 3 Prozent drauf, die Spiele sind billiger, ich hab noch nie Probleme damit gehabt, selbst bei Rückerstattungen et cetera. Do it. Ja, keinen verfickten Cent kriegen's von mir mehr. Keinen. Null, nada, niente. Nein, auch dadurch leider, und das tut mir also ein bissel leid für sie, für From Software zum Beispiel, die jetzt dann Elden Ring bringen, wo ich mir relativ sicher bin, oder eigentlich sogar sehr, sehr sicher bin, dass das Spiel fertig kommt und gut ist und funktionieren wird. Aber nein, das hab ich bei CD Projekt Red aa gemeint und ich hab's bei DICE gemeint und ich hab's schon so oft gemeint und alle Spiele sind für den Arsch. Und zwar nicht bloß so, ja, da ist es ein bissel, nein, da kann man schon drüber hinwegschauen über den Fehler und da, kleiner Fehler, gut, erster Tag, Day One Patch, passt schon. Nein! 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 Und auch nicht bei Hellblade 2! Nein! Nein! So. Kommt a neie Musi in nächster Zeit? Ich glaub nicht. Momentan bin ich so überhaupt nicht auf Musik machen gebürstet. Aber ich mag's auch nicht verschreien, keine Ahnung. Es passiert wieder, mir hören uns alte Lieder oder so. Auf einmal hab ich Bock und mach irgendeinen Blödsinn. Aber gut. Battlefield hat ja noch net mal en Ingame-Chat. Ja, weil's a Pussy-Spiel is. Ein absolut, du siehst ja nicht einmal dei KD mehr, du siehst nicht, wie oft du gestorben bist, es gibt keine Übersicht mehr. Weil ja jeder scheiß Casual-Fotzen, Drecks-Hurensohn Spaß mit einem Spiel haben soll. Da soll keiner sehen, dass er bloß einen Kill und 33 Mal gestorben ist. Ja? Und dann soll er auch nicht im Chat von den anderen Leuten angemault werden. Und Voice-Over gibt's auch nimmer. Ja, diese ganze scheiß Fotzengesellschaft da, mi, mi, mi den ganzen Tag. Meine Güte, nein, das ist immer furchtbar. Zum Kotzen. Zum Kotzen. Die sollen so untergehen mit diesem Drecksspiel. Die allergrößte Frechheit wird, wenn das jetzt dann Free-to-Play wird. Das ist die allergrößte Frechheit, die wo ich jemals gesehen hab. Das Scheißspiel ist keine 2 Monate nicht alt. Ich hab 60 Euro dafür gezahlt. Um Gottes Willen, Gott sei Dank hab ich mir nicht die 90 Euro Version gekauft, bloß dass ich's 2 Tage früher spielen kann. Übrigens, Press F for Respect für jeden, der das durchgezogen hat. Ich hoffe, es war uns allen eine Lehre. Ah! COD ist genauso Müll wie Battlefield. Ganz ehrlich, Vanguard für 60 Euro, ja. Für 30 Euro ist Singleplayer-Kampagne in Ordnung. Wer einen Multiplayer mag, auch okay. Und Warzone kostet nix. Es war die einmalige Chance für Battlefield gewesen, endlich wieder eine halbwegs ernstzunehmende Konkurrenz für Call of Duty zu werden. Das war gehypt ohne Ende. Was machen's? Sie fahren's so dermaßen in den Sand, wie es keiner überhaupt jemals für möglich gehalten hätte. Tja, DICE, dann fick dich und dein Drecks-Battlefield. Fick dich! Keine Klassen mehr. Kein nix mehr. Was ist, was soll das? COD sollte Kampagne als 20 Euro DLC rausbringen. Wäre fair. Ja. Ja. Ja, COD ist auch Schmutz. Das mag sein, das ist mir wurscht. Aber ganz ehrlich, es funktioniert. At least it just works. Da renn ich nicht, weiß ich nicht, da stirb ich nicht und kann nimmer wiederbelebt werden. Und muss das Spiel ausmachen und wieder anmachen. Ich hab einen Ingame-Voice-Chat, wo ich mit den Leuten schwätzen kann. Et cetera, et cetera. Und ich krieg, was ich erwarte, dass ich krieg. Und es funktioniert. Ist ja das heutzutage offensichtlich schon was wert. Hey, ich kann das Spiel starten. Und es kackt nicht alle 5 Sekunden ab. Und ich find keine knockete Lobby mit lauter Bots und lauter so einen Scheißdreck. Aber ganz ehrlich. Puh. Battlefield ist einfach der YouTube-Dislike-Button unter die Spiele. Ganz genau. Ja. Zauberhaft. Wenn das so weitergeht, spielen wir im Moment alle wieder Fortnite. Ganz ehrlich, kannst du über Fortnite sagen, was du möchtest, es hat wenigstens funktioniert. Fortnite ist wahrscheinlich besser wie Battlefield. Scheißegal, ob das quietschi bunti ist und überschwemmt von lauter Elfjährige. Aber Battlefield, ab nach Hause, Alter. Die Klassen kommen sicher mit DLCs, ja genau. Nachdem's aber Free-to-Play worden ist. Dann musst du die Klassen für Echtgeld kaufen. Darf mich nicht wundern. Scheiß Arschlöcher, ohne Schmarrn. Ah, Hass! So, und mit diesen Worten verabschieden wir uns. Nochmal, ob wir uns am Wochenende sehen, weiß ich noch nicht. Ich mag's nicht versprechen, kann aber sein. Wenn ja, kündige ich das im Discord an. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Ich hatte jede Menge Spaß. Wenn's eich taugt hat, Like dalossen, Abo dalossen, wenn's du ein Neier bist, Glocken aktivieren net vergessen, Glocken net aktivieren vergessen. Glocken aktivieren net vergessen, so rum. Wer hat Glocken net aktiviert? Hand hoch im Chat. Du bist raus! Und dann dät ich sagen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations heit. Heit war schon wieder Eskalationsmicke und ich weiß net warum. Vielen, vielen lieben Dank an die ganzen neuen Mitglieder, waren auch ein paar dabei, und dann vor allem an die alten Mitglieder, die teilweise was weiß ich wie lang schon dabei sind. Krieg ich auch nochmal ein Schlagerl jetzt dann. Und dann dät ich sagen, sehen wir uns am Wochenende oder spätestens am Montag mit einer weiteren Runde DayZ in der absoluten Kamikaze Tisy Airfield Session. Wo ich auch nur fluchen werde übers Aim und über die Steuerung, aber ist sowieso wurscht. Und jetzt schleichen wir uns davon. Habe die Ehre, ich wünsche euch eine gute Nacht, wir sehen uns bald. Net verschmerzen, Birger, net verschmerzen. Und jetzt haut's eich eini. Und das Allerwichtigste nach der Tröte ist Folgendes. Habe Strapse!